Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqshawq puq ma de arlawq nyir deuq. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf laqkhaq shaer mir-a. Aqdui ha yawqghaq navluf nae parya mawr dzoerlar nae tiqkawv lof-aer cawq parya cawq taf lar. Miqyaer-euq dawqkawq bae arlawq tiqkawv lof-aer parya ja sawr lar nae tiqkawv lof-aer ghaq parya yurgeuf lar mirnae laqkhaq shaer mir-a de arlawq. Nymrcif gharduq khawf nyir deuq arlawq jawrnan dzeur tiqnan ngae mir, li siqlar nae yaeqlaf-anr keuvni nar ngaq naeq-aer arlawq tiqkawv lof-aer pardmq lafkhoer arlawq sheuqghae pardmq lafkhoer bae ghae dzawgeuf-awr nae ghaq yurgeuf aryamq pyeuf ma lawr arlawq. Laqkhaq shaer mir-a arlawq. Mirnan dzaw nar aqdui ha nar maqya mawr dzoer nga arlawq nyir deuq arlawq. Mirnan dzaw nar zaqdeuq arlawq nyir deuq arlawq zaqdeuq sheuq-awr nae dawqdae ghaq ir arlawq ngaq ha nar nyir deuq khawf nymr bae tiqkhof tiqpov arlawq shopping le kur gar lawq. Shopping le kur gar teu arlawq zaqdeuq lawr zaqdeuq dzerlif dzaw zaqdeuq hawr-eu gar mrcawq deuq lawr tiqkawv lof-aer lafnyir irdov nae dawqdae ghaq ir arlawq cawqcawq taf ir arlawq laer tov-aer aryamq jav le nar teumirnae mirnan dzaw nar tov-aer jav-awr nae uqcif paw nar khawf Jarlif dzaw zaqdeuq naeq-aer arlawq bardir arlawq guiqlanq sharcaw-eu arlawq khoer bardir pan mirnae arlawq teumirnae maqya mawr dzoer-aq lawr nar teumirnae nymr arlawq nymrcif lafkhoer arlawq yamawr dzoer mirnae laqkhaq shaer mir-a. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq tersar gaqlar myav lor arlawq oekeuv dzeur nar khawf dawqshawq puq le nya mae nar dawqshawq puq le taef maqngeur arlawq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer khawf bofdav naeqlaf nya mae de. Aqdui ha yawqpov navluf lof-aer arsar saqler ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw jeq khawf javluf maqsiq nyir deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw teu tsawrshawr deuq-euq guiqlanq sharcaw teu baoq pyeuf-a arlawq nyir deuq arlawq nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur taf nar nawr maqaer ngar maqaer arlawq tsawrshawr pyeuflar dzeur-aq teumirnae aqdui ha-euq guiqlanq shardawq teu arlawq baoq pyeuf-a laer jan ma arlawq. Aqdui ha shawrlar-eu khoer tsawrshawr laer aer khoer nar yawqhar yawqha nae janr-eu jeq maqnga arlawq. Nymr khaq nar nymr arlawq nymr aryamq nar Sanqpaq Yeqsur daefle-eu aryamq arlawq Christmas laer kur-eu aryamq pyeuf mae lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq arlawq kakhof naeqlaf-euq baqda mirnae aqyawf baqda mirnae aqdui ha tsawrshawr pyeuflar nya ma arlawq. Teumirnae aqdui ha-euq guiqlanq shardawq teu arlawq baoq pyeuf mae arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw ma de arlawq dawqshawq puq ma. Aqyuif nyir deuq arlawq tiqjeqpaq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Nar tiqjeq siqnar dzeurlaf-eu arlawq dzeurlaf-eu mirnan arlawq dzeurlaf-eu smq nan laer nya nga nae arlawq nyir deuq ngaq ha nar teugar jawr-eu arlawq sanqbof dzawzaq deuq arlawq mawrpav aernar mawrpav deuq arlawq nar Jarlif dzawzaq deuq laer nar gar mrcawq deuq tiqdeuq laer irbaq อำเภอพร้าว arlawq อำเภอพร้าว laer kurgar ir-awr nae nar ออกทีมประกาศ ir-aer arlawq Christmas khawqjanr naeq ir nar zaqdeuq-anr bae khawf aqmeu meu jeq arlawq nar tiqnymr sair tiqnymr guiqlanq shar nae arlawq dawqshar shar ir laer toer janr ir-aer arlawq nar teumirnae dzeurlaf-eu smq nan khoer lafkhoer bae ghawqmya jeq mawrlar nya nyir deuq arlawq maeqbawq maqgm nar Miqyaer-euq gar mr-aer khoer yawshaq nga nyir deuq arlawq nar nymrcif gharduq khawf aqdui ha maeqbawq gm-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer yajawr geuf mirnae teu arlawq aqbar mawr mawr maqdzaeq lar nyir deuq arlawq maeqbawq gm-eu tsawrhaq maqjawr law nar aqgar mrcawq maqjawr law nar Miqyaer gar mr huiq laer aer khoer navni shaq nga laer lawr teugar mawrlar mae arlawq. Ok dawqshawq puq ma de aqyuif nyir deuq arlawq dawqshawq puq ma. Aqmeq jeq arlawq aqmeq arlawq dawqshawq puq ma de oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma. Nar Miqcur jeq lawq ชื่อเฟซ arlawq Miqcur laer mae laq. Miqcur arlawq dawqshawq puq ma de ชื่อเฟซ Miqcur nar ชื่อเฟซ แม่ แม่ jeq lawq ตอนนี้หายดีแล้วครับ มอเตอร์ไซค์ อ๋อ ล้มรถมอเตอร์ไซค์เนาะ หายดีแล้วครับ Awr, teughaq nar lokeur bae arlawq lokeur bae gaq-awr nae lawr nar ghawqmya jawr mae lawr ghawqmya jawr mae lawr guiqlanq sharcaw naeqlaf laer arlawq ghawqmya gar aernaeq taq mae lawr ghawqmya gar ghawqmya laer gar bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer bofdav naeqlaf khoerghaq nga arlawq guiqlanq huiqma arlawq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq taq-ir mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Dawqshawq puq ma jeq lawq dawqshawq puq ma de arlawq tersar gaqlar mir laq tersar gaqlar nar gaqlar mir-a laer khawf aernaeq laf nya mae maqgaqlar nar khawf maqgaqlar nya laer aernaeq laf nya mae de arlawq dawqshawq puq ma. สวัสดีค่ะ jeq lawq สวัสดีครับ arlawq Arti arlawq dawqshawq puq ma de. ขอบคุณมากเนาะ เข้ามาทักทายเนาะ arlawq เดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งที่ต้องพา Arti เข้ามารายการแล้วเนาะ โอเค nar Aqmeq ครับ jeq lawq Aqmeq ครับ arlawq aqnyir deuq arlawq teugar bisiq bigaq-eu jeq tiqjeq jav nya de arlawq teugar yaerdawq khawqnymr bae วันที่ 21-awr nae 23 keuvni Christmas janr de arlawq Christmas smq nan Smq nan dzeur-a de lawq. Nar teumirnae aqdir aqma aernar, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu tsawrhaq deuq arlawq, yaerdawq khawqnymr bae tsoftsaf-euq Kalizaq armur deuq tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae cawqcawq taf-eu gharduq arlawq laer aqpyaq jav. Aerkhawf arlawq, aerkhawf khoertav maqngeurni, yaerdawq khawqnymr bae maqtsoftsaf-eu tsawrhaq deuq khawf uiqlar-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taflar nyani gharduq khawf, aryamq taqdov taq ma arlawq. Nar teumirnae วันที่ 27 nae 23 keuvni arlawq, uqshawq khawf aqmuiq muiq-eu jav nar, uqcif paw khawf Christmas guiqlanq shar-eu caw-eu jav arlawq, Miqyaer jaceuq-eu jav nar, วันที่ 22 bae ircuf maqshawr-eu tsawrhaq lawr, ircuf shawr mawf nar วันที่ 22 bae yaerdawq khawqnymr bae oe nya bae de arlawq, ircuf shawr-eu khawf jav mae arlawq. Ok. Aqjeq laer bof davle nga. ที่นั่นน่าจะหนาวแน่เลยใช่ไหมคะ jeq lawq. Nymr khamq bae nar arlawq, yawqgar gar mir-a de arlawq, yaerdawq khawqnymr nar teumyav nan yawqgar gar mir-a arlawq. Aerkhawf หนาวบ้างไม่หนาวบ้าง laer ghae le arlawq. Nar teumirnae jawrshar maqdov khoer khawf yawmyaq nga zaqdeuq lawr. Ok. ได้ยินชัดเจนอยู่ครับวันนี้ jeq lawq, ขอบคุณมากเลยนะครับ arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, tersar gaqmuiq mir-a jeq arlawq, gaqlar mir-a jeq arlawq. Dawqshawq puq ma arlawq, ชื่อ Facebook พ่อแม่ พ่อแม่ laer boftaq nga arlawq, dawqshawq puq ma de. Armiq jeq arlawq, dawqshawq puq ma. Nar พ่อแม่ พ่อแม่ Ok, dawqshawq puq ma de arlawq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae oekeuv-awr nae arlawq, cawqcawq taf naeqlaf mirnae dawqshawq puq ma. Ok, aqnyir deuq arlawq, nymr aqdui ha bisiq bigaq-eu arlawq, tiqpov par hawlar ma arlawq. Aqsurghaq Christmas yaerdawq khawqnymr bae oe-awr nae aqmuiq muiq mawflar mawf nya, cawqcawq taflar mawf nya laer arlawq, teu video teu hmq bae arlawq, tiqpov par haw arlawq, bisiq bigaq-eu teugar tiqpov par hawlar ma. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Iqnan aqdui har bae bisiq bigaq mawf-eu jeq jav-eu mirnae, bisiq bigaq-eu dawqdzawr mrlar jeq pyeuf ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, saqlaq Tivmorseq arjeq arca nar byov tser guf ma. Iqnan aqdui har-anr bae aqjeq bisiq bigaq mawf nga aernar, haeqgar yaerdawq khawqnymr heugar bae วันที่ 21, 22, 23, 12 siq bala-anr bae Sanqpaq Yeqsur daefle-euq yawbui Christmas yawbui jav ma laer bisiq bigaq gharduq dawqdzawr mrlar jeq pyeuf ma. Khoermirnae aqdui ha yawqghaq navluf heugar yaerdawq khawqnymr-euq lafkhoer jawrluf-awr nae Kalizaq pyeufluf-eu armaf armur heugar gawf-eu yawqghaq navluf-anr heulof-aer bisiq bigaq ma. Aqdui heugar oe ngae aqdui ha yawqha zmq-eu zmqjeq zmqkawv, sanqjov dardur, sanqjov javghaq, sharbyaq heulof ghae-eu yawqha zmq-eu jeq yurlef-awq laer heulof-aer bisiq bigaq ma de. Hawr-eu aqdui ha uqghmq arbui keuvni heugar jav-eu gar bae aqdui ha-euq gharduq zmq yawshaq nya laer nar khawf, yawqha-euq uqghmq hawr yawqha arbui khawf yur-awr nae oe-awq laer heulof bisiq bigaq ma. Nar teumirnae วันที่ 21 ngae mir aqdui ha heugar bae arlawq, haeqgar kaqbuv-anr can gharduq keuvni jav nar khoermir-aer kaqbuv-anr nar kof laf-anr bae haeqgar สนามฟุตบอล bae uiqle-awr nae tiqkawv lof-aer danqbae-awr nae candov ghae-awr hawq-awr ประชุม bae nar, naqliq kof laf hawq-awr bae can urlef-awr heugar nae nar danqbae-awr nae car jaceuq-awr Miqyaer-euq dawq narhaq-eu yawbui jav-awr nae Christmas-euq lafsawq จับฉลาก khawfni jav ma laer lof bisiq bigaq ma. Hawr วันที่ 22 ngae nan keuvlar nar ircuf shawr khawf jav ma. Aqdui Kalizaq ircuf shawr mawf nya laer noeqtsaev taq-awr nae jawrluf-eu tiqghaq nav jawr nar, วันที่ 22 ngae nan ircuf shawrle nya mae laer khawfni bisiq bigaq-awr nae nuima bi laeqhmq-awr nae nuima bi lavsav mawf mir-a. Teumirnae yawqghaq navluf oe-awr nae tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq gar noeqkeuv yawbui heu lafkhoer tiqkawv lof-aer oe uiq-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle-awq laer lof kurcawq ma. Aqdui ha heugar Christmas yawbui janr heu aqgeu jeq gharduq nga aernar, aqdui ha Kalizaq armur aqnymr 29 pu jav, 29 pu jav-eu heu tiqkawv lof-aer gm-awr nae Kalizaq khoermur heumur tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu taf, aqdui Miqyaer-euq gar mr zaq khawfni tiqkawv lof-aer gm-awr nae armaf armur-eu huiqlarni hawr-eu Miqyaer aqdui ha nae jawr nae maeqhu pawdzer aqdui ha-euq Kalizaq armaf armur heu hawr aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu heu artiv gorlarni aqdui ha tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr ghaq yur-eu gharduq ma. Nar teumirnae yawqghaq navluf-anr oe-awq laer kurcawq ma de. Maeqhu pawdzer aqdui ha tiqkawv lof-aer dzoer-awr nae tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq gar noeqkeuv Christmas yawbui-anr bae yawqghaq navluf-anr ya dzoer gar noeqtmq ma. Hawr-eu lafnyir pawdzer jawr nae haeqgar yaerdawq khawqnymr-euq armaf armur naeq-aer maqtaf-eu khawf, ngar khawfni heugar yagaq-eu mirnae, ngamaf khawf lar mawf mir-a, ngar khawf lar mawf mir-a laer nar lar nya mae. Uqcif pawdzer haeqgar armaf armur deuq kaqbuv-anr can gar khawfni gawf lar mawf mir-a laer nar khawf lar-awq de. Tiqkawv lof-aer danqbae-eu gar nae arsaq saq gar keuvni jawr nya-awr, aqgeu ngae yaef nya laer nar, aqduimaf gar yaerdawq khawqnymr-euq lar or heu uqbya pawdzer nar nan gani pan taq-awr, uqcif pawdzer nar naqliq 10 laf-anr keuvni jawr keuv nya-awr nae, naqliq 10 laf byanlar nar lar or khoer piqtaeq-eu mirnae lafnyir paw jawr tsawrhaq deuq nar heu ngae uqdov ir nya mae. Nar teumirnae yawqghaq navluf aryamq arlawr heu-anr bae yawqha dan-eu aqgeu ngae yamq nya laer laeqhmq-awr nuima lavsav-awr nae tiqkawv lof-aer yawbui bui lar-awq laer kurcawq-awr bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Arlawq nyir deuq arlawq nar teumirnae aqsurghaq oe-awr nae tiqkawv lof-aer shawqshawq taflar mawf nar khawf oe-awq laer khawf kurcawq ma de arlawq. Aqdui ha Christmas janr nar, tiqjeq dzaq aernar zaqdeuq narhaq lar arlawq. Christmas janr nar aqjeq bae noeqmawr nya, aqjeq bae aer keuv la laer aernar ngar nar, yawf awq-aer arlawq yawqha guvsawr nya paq-aer aqjox-aer naeq nga aernar, Happy birthday sharnaeq laer dur nga laer lawr. Christmas janr aer teu nar Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar lawr Happy birthday janrnaeq gar dur-a laer tov-aer dzaq bae arlawq aermawr naeq arlawq. Aqdui ha nar tsawrhaq nar aqdui ha nar daefle-eu arnan keuvlar nar Happy birthday to you laer sharnaeq mae lawr. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur daefle-eu arnan teu bae, aqdui ha Christmas lafmur janr teu nar Sanqpaq Yeqsur daefle nga laer laqkhaq cawcaer-eu gharduq arlawq, แบบ วันเกิด janrnaeq gharduq lof-aer dur-a laer aernaeq arlawq. Zaqdeuq bae aernaeq nar aqyawf ha bae aer shaw naeq nar lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf-eu bae khawf tiqpov par kurcawq maqsiq arlawq. Oe-awr nae tiqkawv lof-aer arlawq Sanqpaq Yeqsur daefle-eu arnan bae laqkhaq cawcaer lar-awq laer tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq taflar-awq laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Smq nar arlawq nyir deuq arlawq. Aqdir ma aernar, ngaq nae yagaq nar lawr oeq khof tiqpov janr laer ghae gar nae mae arlawq nyir deuq arlawq. Ngar teugar yaerdawq khawqnymr bae jawrlar-euq jeq nan khof nar, 4 khof tiqkhof arlawq, 4 khof tiqkhof-anr ler nga. Nar maqmawr ha siq arlawq. Ngar nar lawr nyir deuq arlawq, ghawqmya khof janr, ghawqmya khof mae arlawq. Maqya janr-euq nar, nymr jeq nan khof hawr yaeflar nga lawr, jeq nan khof hawr janr ler nga. Nar teumirnae ghawqmya khof arlawq, ghawqmya tiqpov jav taef-a. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf kurcawq ma nar, จับฉลาก laer khawf jav arlawq. จับฉลาก teu nar khawf ghawqmya jeq jav, aqyawf ha nae laeqhmq taq-euq arlawq. Aqcuiv cuiv paw aernar, โทรศัพท์ khawf jav arlawq, ตู้เย็น khawf jav. Nar teumirnae oe-awr nae khawf arlawq cawqcawq taflar-awq laer khawf kurcawq ma arlawq. Mrmyawq nae, mrmyawq nae aqjox-aer paq nga, mrmyawq nae murjur jur maqngeur de arlawq nyir deuq arlawq. Mrmyawq nae lawr-eu maqngeur arlawq. Aerkhawf aqdui ha teudeuq jav mae laer aernaeq jeq pyeuf ma lawr. Aqyaer huiq jeq jeq khoernar, mrmyawq nav maqtser nar, Miqyaer bae jaceuq arlawq, guiqlanq dawq narhaq lar, Kalizaq yawkaq cawqcawq taflar, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu arnan bae noeqkeuv-awr nae, Sanqpaq Yeqsur daefle nga laer dawqshar shar shar-aer arlawq jaceuq teu hmq mae arlawq. Aqyaer huiq-eu jeq. Ok, aqyuif nyir deuq arlawq, oekeuv dzeur nar aqshoe ba aer lof-aer guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofnav naeqlaf nya mae de arlawq. Nymq-mr saqsaq-aer ngae guiqlanq sharcaw ma arlawq. Guiqlanq sharcaw naeq mawf mir-a, aqyuif nyir deuq bae lawr ghawqmya ghaq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aerluf mae arlawq. Maqbof dav nya-eu mirnae lawr, aqkar dov ba arlawq, khoerdeuq khawf noeqkeuv-awr nae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Nymq-mr cif lafkhoer arcuiv cuiv hawlar ma nyir deuq arlawq. Arcuiv cuiv hawlar ma. Aqgeu jeq-anr garkawv nae tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf laer ghae-iq laer lawr nyir deuq arlawq. Nymq-mr cif garkawv nar, aqgeu jeq garkawv nga aernar, yawdoer meuq garkawv tiqkawv pyeuf-a nyir deuq arlawq. Baqmaf-aer arlawq, gar mr-awr gar yawhuiq mr-eu arlawq. Baqmaf-aer mr-eu garkawv pyeuf-a nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae baqmaf baqmur-aer, aqjeq mirnae armaf arlawq, aqjeq mirnae ghawqmya ghaq yamr la laer khar nawr aqbar mawr la arlawq. Aerkhawf nymr arlawq, teugar bae maqanr ler minav-aer, aqdui ha dawqcar tiqbymr arlawq, par narhaq ler-awr nae ghaq par yurgeuf ma nyir deuq arlawq. Aqkar nawr arlawq, aqkar nawr par mawrjoe lar ma arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq ler ma. Dawqcawq puq ma, iqnan nganyaf gawqzif geuf kar-eu laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Carnya nar khawf tiqkawv lof-aer carnya taef-a. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boeq pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Coeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geuf kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuf kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, armur huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, Aqdui nymr khar boe pyav ir shawr nga. Nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawrtmr maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlar kawvlar, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geuv ka-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuv ka-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, armur huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqghaq gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awr nae gawqzif geuv ka-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, armur huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqghaq gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awr nae gawqzif geuv ka-eu, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awr nae gawqzif geuv ka-eu. Aqmeq arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha tiqghaq taef-aer arlawq, jawr maqngeur mirnae aqnyir deuq arlawq, aqdui ha baqmaf baqmur arlawq, baqmaf baqmur aer nga laer-aq, yawfjir lafkhoer khawf aer keuv mae arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqdui ha yawfjir lafkhoer bae yawqha nuinoeq taef geuf nar, yawfjir zif-eu aer khoer yawsaq nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer arlawq, maeqbawq gmq lafkhoer arlawq, tiqghaq tirghaq dawq narhaq, tiqghaq tirghaq nuijer jer-awr arlawq, tiqghaq tirghaq nuijer jer-eu lafkhoer arlawq, cawqcawq taf-awr nae, arlawq lof-aer ja sawr nae arlawq, gardzaq kawv dov nar nar khawf arlawq lof-aer ja sawr ja shaq-eu teu arlawq, muiq-eu arbar pyeuf nga arlawq, lavzif-eu arbar nga laer mawrlar mir-a aqnyir deuq arlawq. Nar tiqjeq arlawq, aqnyir deuq arlawq, dzeurlaf ngae arlawq, dzeurlaf-eu teumyan nan lafkhoer arlawq, mirnan hawr-eu arlawq, mirnan hawr-eu ghoflar nga nae arlawq, mirnan hawr-eu aqnyir deuq khawf nymr bae ghoflar-iq arlawq, dzeurlaf-eu smq nan arlawq, อำเภอพร้าว bae ir-eu arlawq, อำเภอพร้าว bae ir-awr nae ออกทีมประกาศ ออกทีมประกาศ ir-eu khoer lawr aqnyir deuq, aqbar tiqjeq mawrlar-eu khoer nar, khoerpu lafkhoer nar aqnyir deuq arlawq, khoerpu lafkhoer nar, maqmyaq nar aqyuif aqnyir deuq nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq nga. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, tsawrhaq aqjox-aer paq nga, aqda tiqda nar, aqma oeqma laer aer nya nga nae arlawq, teumya ghaq-eu zaq lawr, teumya ghaq-eu zaq nae baelar ngaq lawr aqnyir deuq arlawq nar, aqyawf ha caer dzaq-eu aer khoer maqmawr-a aqnyir deuq arlawq, aqyawf ha maeqbawq gm-eu arbar khoer mawrlar nya arlawq, aqyawf ha-eu yawfjir lafkhoer nar, 20 ghaq jeq jawr-eu jeq arlawq, aqnyir deuq arlawq, aqyawf ha-euq yawfjir lafkhoer lawr, 20 ghaq jeq jawr-eu jeq arlawq, aqyawf ha yawfjir aer nga laer, aqma-eu, aqma khoer, aqma maqnyir-eu zaq lafmur tov jir dzaq lawr aqnyir deuq arlawq, nar, arbar khoer mawrlar-eu khoer nar aqyawf ha Miqyaer gar mr-eu lawr, tiqghaq Miqyaer gar mr, tiqghaq tiqjeq janr nar khawf tiqghaq cawba laer khoer arbar mawrlar aqnyir deuq arlawq, aqyawf ha caer dzaq-eu khoer hmq arbar khoer bar nmr maqmawrlar de arlawq. Nar teumya ghaq tsawrhaq teumya ghaq jawrgar nae arlawq, yawfjir teumya ni arlawq, teunav ni huiqgar aqyawf ha jawr paq nga, maeqbawq gm-eu arbar khoer lawr, mawrlar-eu mirnae zanqler nya arlawq. Aqdui ha yawfjir nar haeq lawr, armyav ghaq nga, kof ghaq siq ghaq jawr taef khawf, tiqpov aqnav nar khawf maeqbawq maqgm, tiqpov aqnav nar haeq lawr, iqdaeq cae jav toer dovlar mir lawr arlawq. Teumirnae aqyawf ha maeqbawq gm gar yawkhawr mawr ngae arlawq, aqyawf ha nuima tiqsiq taef taf-eu khoer yawkhawr mawr ngae zanqler laer mir-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nymrcif tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu laer ghae-eu garkawv-anr tafler-awr nae, arcuiv mawrlar mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq, maeqbawq gm-eu garkawv สวัสดี jeq arlawq, สวัสดีค่ะ laer bof naeqlaf nga arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq, สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วม arlawq, guiqlanq huiqma de yawqha navluf oe-awr nae, Tiqkawv lof-aer aqdui ha Miqyaer dawqkhawq dzawgeuf lar-eu mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Ngar khawf dzawgeuf ma de aqnyir deuq arlawq. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf iq ma arlawq. Ngar maeqlar-eu khawf maqngeur arlawq. Garkawv teukawv nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer nae arlawq teq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf-awr nae tiqkawv lof-aer arlawq maeqhu paw leganr lef ma laer khoercaw jeq pyeuf ma lawr aqnyir deuq arlawq. Nymrcif-eu garkawv teukawv nar aqgeujeq garkawv nga aernar, aqsur aqdui ha aer lof-aer baqmaf arlawq, baqmaf-aer gar mr-awr, gar yawhuiq mr-eu, baqmaf-aer gar mr-eu aer khoer nar mawrlar-eu tiqjeq arlawq, ngaq-euq daefzir lafkhoer bae noeqlar-eu tiqjeq khoer nar, suqsaq-eu arlawq, suqsaq-eu ghawqmya ghaq mr-eu mirnae, suqsaq-eu nuima lanr-eu, nuima maqsar-eu arlawq, maqghov shaw nya-eu arlawq, arbar khoer mawrlar nya ngaq gharduq aer ma. Aqdui ha-euq arbar lafkhoer nar aqgeujeq arbar mawrlar maqsiq. Aerkhawf ngaq-euq lafkhoer nar baqmaf baqmur mr-eu laer aer khoer nar, ghawqmya jeq teumya jeq mawrlar nya arlawq, maeqbanq maqgm-eu arlawq. Nar aerkhawf aqnyir deuq arlawq, ghawqmya ghaq mr-eu teu nar tiqjeq mawrlar-eu khoer nar gar yawhuiq nga laer mawrlar arlawq. Gar maqhuiq nar aqdui ha tiq ghaq taef mrnya mir arlawq, yawjeq majeq yaer ngae arlawq, yawjeq majeq yaer ngae mr deuq aer ma. Saqpir yar arlawq, saqpir yar arcuiv cuiv taef-aer arlawq, maqteu navni maqhuiq ni kha law nar, tiq ghaq taef-aer mrnya mir arlawq, saqpir yar hawpaf kha maqaer lawr. Yarmoq mof khawf tiq ghaq taef-aer mof arlawq, kha khawf tiq ghaq taef-aer kha, duq khawf tiq ghaq taef-aer duq, saeq khawf tiq ghaq taef-aer saeq nya mir arlawq. Aerkhawf yar yawhuiq nar arlawq, yar yawhuiq nar tiq ghaq taef-aer maqmr coer mirnae, ghawqmya ghaq cawq-awr, ghawqmya ghaq gm-awr, ghawqmya ghaq-anr sar-awr nae ya cawba lar mir arlawq. Arlawq teumirnae ghawqmya ghaq mr-eu teu arbar teu tiqjeq mawrlar khoer nar gar yawhuiq nga laer mawrlar. Teu dawq tiqdawq jav arlawq, teu sheuqghae pardmq lafkhoer mae. Tiq ghaq taef-aer mrnya-eu gar, gar khoer-aq maqhuiq luf nga siq laer aer nga arlawq. Tiq ghaq taef-aer mrnya-eu arlawq, tiq ghaq taef-aer mrnya-eu gar aqgeu hmq khawf maqkhaq maqhuiq luf nga arlawq. Huiqluf nar arlawq, yawhuiq nar aqyawf maqmr coer-a arlawq, tiq ghaq taef-aer maqmr coer-a. Teumirnae tiq ghaq taef-aer mr coer-eu gar khoer nar maqhuiq luf nga siq laer aer-eu dawq jav arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq aqdui ha maeqhu paw par hawtsaf le ma. สวัสดีครับ jeq lawq, สวัสดีนะครับ arlawq, dawqshawq puq ma de. Guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de, aqyuif nyir deuq arlawq. Maeqhu paw ircaf ma. Tiqkawv lof-aer gui nya mae de arlawq. Gui nya nar tiqkawv lof-aer gui nya mae de, khanqgmr sanqbof laer kur nga lawr teu nar lawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer guidzawr arlawq, tiqkawv lof-aer ya hawmawr nae arlawq, ya aqjox paq nga yagaq haw-eu gharduq ma, Yurdav jeq pyeuf ma lawr. Maeqhu paw gui tsaf nar, yawqha taef-aer maqngeur-eu baqmaf gmr-awr Miqyaer-euq gar mr-eu arlawq. Tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu, tiq ghaq taef-aer maqmr ni baqmaf gmr nae mr-awq arlawq, baqmaf gmr nae mr-eu laer aer nga. Nar ghawqmya ghaq baqmaf baqmur bae arlawq, baqmaf laer aer keuv nar ghawqmya ghaq maqya le-a. Ghawqmya ghaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-a arlawq. Ghawqmya ghaq nar tiq ghaq taef-aer jawr mawf-eu lawr, tiq ghaq taef-aer jawr-eu khoer, tiq ghaq taef-aer jawr gar gaq-eu lawr arlawq. Ghawqmya ghaq dov ghae-a arlawq. Ngar khawf tiq ghaq ma arlawq, ngar khawf baqmaf baqmur laer aer nar ghawqmya ghaq tsawrhaq ghawqmya nar teu nar-aer bae, teu nar-aer maqjawr paq nga, maqur ler nya ler ngaq bae lawr, caw khawf maqcaw taf nya ler teu nar-aer lawr. Nar ghawqmya ghaq tsawrhaq ngae myaq nar, ngaer ngaq bae ghaq doe doe nya arlawq. Nar teumirnae ngar khawf tiq ghaq ma arlawq. Aqbaqmaf baqmur laer aer ngae tiqjawr arcuiv yawshaq-eu lawr ngaq gharduq lawr. Aerkhawf nymrcif aqdui ha tiqkawv lof-aer, arlawq lof-aer par paq ghae jeq tiqkawv lof-aer par nae arlawq, lavsav dav paq ghae jeq tiqkawv lof-aer lavsav-awr, yawmuiq jeq tiqkawv lof-aer arlawq yurtaq-awr nae maeqhu paw par ircaf ma nyir dawq arlawq. Jarlif ardeuv tiqdeuv arlawq, dawqmaeq sanqbof deuvma 32 deuvyaq 30 lafkhoer teugar lafkhoer mae aqjox boftaq nga aernar, aqjox-aer tiq ghaq taef-aer tiq tanr ghaq-anr taedzae nya-awr, nyiq ghaq taef-aer tiq myaer ghaq-anr taedzae nya-eu la. Teu narhaq-eu dawq pyeuf nga. Aqjox-aer tiq ghaq taef-aer tiq tanr ghaq-anr bae taedzae nya-eu, aqjox-aer nyiq ghaq tiq myaer ghaq-anr bae taedzae nya-eu. Teu aqyuif deuq arlawq, yawmuiq-aer khawf de arlawq. Tiq ghaq taef-aer tiq tanr ghaq-anr bae taedzae aer khoer maqtaef-a arlawq, aqyuif deuq arlawq. Teu yawmuiq-aer khawf de arlawq. Aqkar nawr ba maeqhu paw hawtsaf le ngae mawrlar mae arlawq. Nar jaceuq sanqbof lafkhoer aqjox aertaq ngaq aernar, hawsher, aqyuif aqnyir maernmr tiqkawv lof-aer gmler taq-awr jawr-eu, arnavni muiq-awr arnavni laqkhaq caerlar paq-ir ghae-eu nga laer aertaq nga arlawq, aqyuif deuq arlawq. Maeqhu paw ircaf ma arlawq. Maeqhu paw aqgeu jov-aer aertaq ngaq aernar, tiv baqmaf gmr-awr gar mr-eu guiqlanq. Baqmaf gmr-awr gar mr-eu guiqlanq khoer Aqgeu jeq la? Ghawqmya ghaq baqmaf baqmur laer aernar, maqya le-a, arlawq. Maqghaq aqjox paq nga, maqgawf ler-a. Ghawqmya ghaq tiq ghaq taef jawrmawf-eu beu, arlawq. Ghawqmya ghaq โลกส่วนตัวสูง laer aer nga lawr, taq-iq paw nar, คนโลกส่วนตัวสูง nar, aqyawf ha aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-eu aerkhoer yawshaq nga nar, tsawrhaq baqmaf naeq-aer jawr nar ghaq baq nga, arlawq. Ok, aqdui ha maeqhu paw hawtsaf ma nyir deuq, arlawq, baqmaf baqmur mr-eu gar teu arnavni muiq nga, arnavni, aqjox paq nga, arnavni muiq nga laer tiqkawv laer haw ma. Sharnoeq shaqshawr nya-eu sheuqghae-eu tsawrhaq gar mr-eu yawqha taef-aer maqmr-a. Yawqghaq yawq, yawqpyaw yawq, yawqmur yawq, yawqmaf yawq naeq-aer gm-awr mr-eu mae. Yawqha-ar yawqha mr-eu jurgawf lar-eu ghaq, dawvlanq-eu jeq pyeuf-eu khawf, tiqkawv lof-aer gar gm-awr mr nar, bymr dav-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Teu, arlawq, nyir deuq, arlawq, teugar teudawq nar, bymr dav-eu, bymr dav-eu hawr-eu dawvlanq teu taq-iq paw ya aer nar, บวก hawr คูณ laer aer nga lawr, nyir deuq, arlawq. Bymr dav-eu khoer nar, yawjeq majeq, oeq, arlawq, oeq hawr oeq tiqkawv lof-aer yurgawf lar nar, yurkeuq lar nar, yaef taef ya mae lawr. Aerkhawf, arlawq, bymr dav-eu khoer nar, oeq, arlawq, oeq hawr oeq teu nar 16 laer ya nga, nyir deuq, arlawq. คูณ laer aer nga lawr, taq-iq paw nar, arlawq, aqkaq paw nar, aqgeu jeq laer kur maqsiq, arlawq. Aerkhawf taq-iq paw nar, คูณ laer kur-eu, arlawq. 4 บวก 4, arlawq, 4 hawr 4 บวก 4 nar, 8 ya daef nga lawr. Aerkhawf คูณ lar nar 16 ya geu nga. Nar teumirnae teugar boftaq maeq lawr. Aqdui ha teu hmq yawmawr haw maqsiq, arlawq, nyir deuq, arlawq, yawmawr haw taef-a, arlawq, yawmawr haw taef-a. Oeq hawr-eu oeq, arlawq, oeq บวก oeq, arlawq, nar yaef taef ya nga lawr. Aerkhawf oeq คูณ 4, arlawq, 4 คูณ 4 nar 16 ya nga, nyir deuq. Teumirnae maeqhu paw geutsaf nar, aqcawq tser mr-eu manq tiq mawr smq tanr kilo gheu coer-eu, manq nyiq mawr gargm-awr nae gheu ghae nyiq maer smq tanr kilo gheu coer nga laer povmawr-euq mae, arlawq. Manq tiq mawr teu mrmyawq yawkan baf ngae tiqjawr smq tanr kilo, arlawq, smq tanr kilo gheu coer nga jeq, arlawq, baf coer nga jeq. Aerkhawf aqdui ha tiq yaer jaq-anr bae sharnoeq nar, manq tiq mawr aqdir aqma aernar, manq tiq mawr smq tanr kilo baf coer gar pi coer gar, aqdir aqma aernar nyiq mawr nar kof tanr, arlawq, kof tanr ya paq-aer ghae gar nae lawr. Aerkhawf aqcawq ha sar sawr ngae, aqcawq ha tser mr haw ngae, kof tanr maqngeur, arlawq, kof par maqngeur lawr. Aerkhawf nyiq maer smq tanr kilo dzaeqni, arlawq, dawrcoeni aerlef nar, ngaq myav kof myav siq myav, arlawq, myav dzaeq nga. Tiq ghaq mr-eu navmaqtser nyiq ghaq gmr nae mr nar, maeqhu paw mr-eu aer khoer nar, mr ganr lef nya jeq nga, mr kaq nya jeq nga, arlawq. Dawq tiq dawq jav, mr khawr ma laer noeq nar khawf tiq ghaq taef mr-eu lawr. Aerkhawf mr zif ma, mr myanr ma laer lawr laer noeq nar khawf gargmr nae mr-eu laer aer tiq dawq jav, nyir dawq, arlawq. Tiq ghaq taef mr nar yawkawr myav lawr, aqgeu jeq mr khawf lawr. Aerkhawf tiq ghaq taef mr nar ghaq baq baq lar ngae-aq, ghaq doer doer lar ngae-aq, aqyawf-anr bae gheu tur-eu ghaq maqjawr mirnae coq-ir-eu yawkawr-aq, arlawq, Jarlif lafkhoer khawf aertaq mae. Aerkhawf cawq jawr nar, ghoer-eu cawq jawr nar, tiq ghaq jawr nar, coq-ir ngae ghaq baq baq ler ngae, aqdui ha-anr bae gheu tur-eu tsawrhaq jawr nga, nyir dawq, arlawq. Teugar, manq teugar bae aqcawq ha nae shawrtser haw-euq aer teugar bae ghaq zaler nya, arlawq, ngaq bae lawr. Aqdir aqma aernar manq tiq mawr smq tanr kilo gar nae, nar tiqjeq jaq-anr sharnoeq nar manq nyiq mawr nar khawf kof tanr kilo taef ya paq-aer ghae gar nae. Aerkhawf teugar bae nyiq maer smq tanr keuvni ya nga, ngaq myav kof myav siq myav keuvni nga, nyir dawq, arlawq. Teugar tiq mawr mr-eu teu lawr, nyir dawq lawr, nyiq mawr mr-eu teu lawr, gargmr nae mr-eu teu lawr. Teumirnae aqdui ha hawmawr ngae gar mr-eu teu, gargmr nae mr-eu tiqkawv lof-aer maeqbawq gmr nae mr-eu teu, mr huiq nya nga, mr kaq nya nga laer mawrlar-eu arbar bif nya, arlawq. Dawrcoeni aernar, ngar cawqcawq taf nya-eu tsawrhaq bae maerjir jir nya, arlawq, myavnav nar nya. Aqcawq-anr bae, arlawq, cawqcawq taf nya, dawq ngaeqcawq nya, yawbya yawlawq-aer ghae, aqcawq-anr bae cawq gm nya, aqcawq-anr bae sheuqghae nya, aqcawq-anr bae gar daeqbir nya tsawrhaq bae ngar arnavni myavnav nav maqsiq, arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar teulof maqdzanr nya mir-a lawr, nyir dawq, arlawq. Aqcawq-anr bae cawqcawq taf-aer khoer khawf ngar bae, aqjox-aer paq nga, maqcawq nya nya ler taq nar lawr, cawqcawq taf dawq ngaeqcawq-eu aer khoer ngar bae maqnya nya ler, nyir dawq. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer ya laejae davlar nga. Teugar mawrlar mir-a lawr, cawqcawq taf-eu maeqbawq gmr-eu, gargmr nae kurcawq nae mr-eu teu, arnavni muiq-eu arbar nga laer mawrlar mir lawq, arlawq nyir deuq lawq, iqbax sharpyaeq maqde lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, aqdui ha maeqhu paw hawtsaf le maqsiq. Maeqhu paw nar, Sanqpaq Daqbir hawr-eu Yornasaq-euq garkawv nga nyir deuq arlawq. Teu nyiq ghaq-euq garkawv khawf arnavni ghawqshaq gaqlar-awr nae arlawq, arnavni muiq-eu arbar maqsiq nyir deuq arlawq. Yornasaq nar, aqyawf awq-awq-aer aernar, Yornasaq nar khawf Sanqpaq Sawrluv arlawq, Sanqpaq Sawrluv-euq zaq mya lawq. Sanqpaq Sawrluv nar, Irsaqleqlav mirkhanq gar nae sanqpaq ardanqbae ghaq mya lawq nyir deuq arlawq. Sanqpaq Sawrluv nar Yornasaq arlawq, Yornasaq teu sanqpaq bipyeuf lar mawf nga. Aerkhawf Miqyaer nar, Yornasaq maqngeur, aerkhawf Daqbir-anr bae, sanqpaq Daqbir-anr bae tser nga lawq. Teumirnae sanqpaq Sawrluv nar, sanqpaq Daqbir-anr bae arlawq, saef-eu laer laejae luf nga lawq. Aerkhawf Yornasaq teu nar, aqyawf siqnya nga, Miqyaer sanqpaq Daqbir-anr tser-aq laer lawq. Sanqpaq Daqbir teu arlawq, sanqpaq bipyeuf nar, Irsaqleqlav gharduq gardanr tsoeqdzaeq nga laer aqyawf khawmawr-eu mirnae, aqyawf nar sanqpaq Daqbir-anr bae cawba arlawq laejae, arlawq cawba, sanqpaq bigeuf-eu gharduq laejae laejae cawba duidui nga. Yornasaq lawr, aqyawf aqda nae saef gar khawf maqguv ni. Aerkhawf Yornasaq-euq aqda nar sanqpaq Sawrluv nar, Yornasaq teu sanqpaq bigeuf mawf duidui nga arlawq, garma pov duidui nga. Sanqpaq Daqbir-anr bae aqjox saef nya paq nga, aqyawf-euq zaq teu aqjox-aer sanqpaq pyeuflar nya paq nga laer garma pov nga nyir deuq arlawq. Teumirnae aqdui ha maeqhu paw haw-ir tsaf ma. Aqjox aertaq ngaq aernar, Yornasaq hawr-eu Daqbir cawqcawq gar haw-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mawrlar-euq mae. Dzawgeuf paq-aer ghae-eu huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, Yornasaq sanqpaq geufni aqyawf-euq aqda nuir, aqyawf-euq aqda nuirmanq bifmawf-eu khawf, Yornasaq yawqha-euq gharduq taef-aer maqsar noeq ni, Daqbir geuf nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq muiqdzaeq nga laer khawmawr ma. Nuimuiq muiq-awr nuidzaer dzaer-eu lafkhoer, Daqbir-anr nuirmanq biza ni cawba-euq mae. Yornasaq lof-aer ghae-eu tsawrhaq heulof-aer mae. Yornasaq lof-aer ghae-eu tsawrhaq teugar bae oeqkawv, oeqkawv mawrlar nga nyir deuq arlawq. Aqgeujeq aqjox ghae tsawrhaq nga laer lawr oeqkawv mawrlar. Ardanqbae kawv nar aqgeujeq mawrlar nga aernar, tiv, aqyawfmaf aqmyanluf cawba-eu laeqhmq dan taq-euq mae. 1 Saqmeuqlav deuvma 20 deuvyaq 1-anr nae 4 keuvni arlawq. Maeqhu paw geucaf nar, Yornasaq aqjeq keuvle khawf cawba naeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Nawr aqsurghaq-euq gharduq laeqhmq dan taq-euq le. Aqdui ha-anr bae narhaq-eu dawq teudawq sharnoeq paq-aer ghae-a. Aqdui ha Yornasaq lof-aer ghaenya mir-a laq? Yornasaq teu aqsur aer ma, sanqpaq Sawrluv teu, Yornasaq-euq aqda teu, sanqpaq Sawrluv, Yornasaq sanqpaq bigeuf mawf nga. Aerkhawf, Yornasaq teu nar sanqpaq Daqbir teu, sanqpaq geuf nar, Irsaqleqlav-eu gharduq teu, Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq bae guiqlanq pyeuf dzaeq nga laer mawr-euq mirnae, aqyawf shirgar maqguv ni lawr, sarjax dzaqtaq nga. Aqjeq keuvle khawf aqyawf cawba naeq ma laer lawr, sanqpaq Sawrluv jeq iqbax zarbae ma, sanqpaq Daqbir-anr bae cawba naeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq jav nga arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, Yornasaq lof ghae tsawrhaq-anr bae aqjox-aer kur nga aernar nyiq nar, aqyawfmaf-anr yawqjawr navluf ghoenya mae. Yornasaq lof ghae tsawrhaq nar yawqjawr navluf ghoenya nga. Aqgeujeq mirnae nga aernar maeqhu paw hawtsaf ma. Dzaqtaq-euq aqjeq keuvle khawf maqpar larni zif-eu mae. Aqcawq nawq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq mae laer ghoecoer jancoer ma laq? Jancoer ghoecoer mae laq laer aer nga. Yornasaq teu nar aqdir aqma-aer aqyawf sanqpaq geufmawf lawr nar, sanqpaq Daqbir bae jawr paq nga. Sarjax dzaqtaq-euq khoer arlawq maqmr caw ni, sarjax dzaqtaq lof-aer puiq-awr nae saef-ir nya nga nyir dawq arlawq. Aerkhawf sanqpaq Sawrluv arlawq iqbax sarbae ma. Yornasaq teu nar sanqpaq Daqbir-anr bae aqyawf gaq-eu mirnae arlawq, yawf gaq-eu mirnae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer mrbyan naeq nga arlawq nyir dawq arlawq. Sanqpaq Daqbir aqyawf nar, yawf aer nar yawleu leu aer nar khoerngae nan arlawq yawbui janr nga arlawq. Sanqpaq Sawrluv nar yawbui tiqjeq paq janr nga, bawq tiqjeq paq janr nga nar, sanqpaq Daqbir bae kur nae arlawq hawq bi jawqjawq lar laer nga arlawq, hawq bi dzaqtaf lar laer nar, yawf aer arlawq arcuiv nymr laer parya ngaeq leu siq nar, Sanqpaq Daqbir teu siqnya nga arlawq. Aqyawf ir nar bisaef mae laer lawr. Nar teumirnae aqyawf maqir ni Yornavsaq bae aernaeq nga arlawq. Aqyawf Yornavsaq bae aqjox aernaeq nga aernar, Sanqpaq Daqbir teu aqyawf irkanr teu yawbui jav nga, tiqjeqpaq uqduq tanq jav nga laer lawr, toer dzerdzaq lawr. Aqyawf ghof ir-awr nae arlawq, aqyawf ghof ir-awr nae uqduq tanq-eu zanr khoer yadzanr ir nga laer toer dzerdzaq bae aernaeq nga lawr, nyiq dawq lawr. Nar teumirnae Yornavsaq nar, aqjox aer ma nga, Sanqpaq Daqbir nae aer lof-aer aernaeq nga arlawq. Sanqpaq Sawrluv narhaq lar ngae lawr, Sanqpaq Sawrluv Sanqpaq Daqbir yagui ir-a laer teubyan nan nyiq nan mae laer lawr, hawq dzawq maqdzawq lar nga laer narhaq lar ngae, Yornavsaq aernaeq ngae tiqjawr Sanqpaq Daqbir nae aer lof aernaeq nga nyiq dawq arlawq. Teumirnae nyiq dawq arlawq, aernar yawluiv luiv ya aernar, Yornavsaq teu Sanqpaq Daqbir bae cawba nga arlawq, cawba tsawrhaq aqmyan aqjeq keuvle khawf arlawq, aqyawf cawba naeq ma laer aer-eu arlawq, sarjax jataq nga arlawq. Nar smr nar, aqyawfmaf shirgar maqguv ni cawba peuq mae arlawq. Yornavsaq lof ghae tsawrhaq teu nar shirgar maqguv ni cawba peuq mae. Aqsur aqjeq aer keuv ma, Sawrluv nuima paer ngae Daqbir gharduq Yornavsaq ciqdaq-euq mae. Nawr tiqghaq paq-eu gharduq ciqdaq peuq ma laq arlawq. Nar Sanqpaq Sawrluv, Sanqpaq Sawrluv teu narhaq ngae, Sanqpaq Daqbir teu gaq ir-a laer Yornavsaq nar aernaeq nga. Daqbir teu aqyawf irkanr paw zanr zanr jav mirnae, aqyawf kurkhof mirnae arlawq, bi ghof ir laer aernaeq nga. Nar Sanqpaq Sawrluv nar nuima paer nga arlawq. Nawr aqjanr bi ghof ir nawr maqsiq nya laq? Aqyawf jawr nar nawr sanqpaq maqya pyeuf-a laer nuima paer nae arlawq, Yornavsaq bae daedae nga arlawq. Nar Yornavsaq nar aqyawf khawf nuima paer jeq nga lawr. Nar aernaeq bae, aqjeq Daqbir teu aqjeq janrnaeq-a deuq teu nar arlawq, teu nar aqjeq janrnaeq taq aqyawf saef laer, laer ghae ni laer lawr, toer dzerdzaq bae aer nga lawr nyiq dawq arlawq. Nar Sanqpaq Sawrluv nar khawf nuima paer nae ganq nae arlawq, yur nae cawv saef laer ghaq yawqha zaq bae lawr arlawq. Nar teu arlawq nyiq dawq, Yornavsaq teu mawrlar-euq tiqjeq teu nar aqyawf aqda saef gar maqguv ni arlawq, aqyawf aqda saeflar gar maqguv ni Sanqpaq Daqbir bae cawba naeq-euq gar mawrlar arlawq. Nar oeq kawv nar, Yornavsaq lof ghae tsawrhaq teu aqjeq mawrlar nga aernar, aqyawfmaf sarjax dzaq-euq lof-aer mrbyan mae arlawq. Yornavsaq lof ghae tsawrhaq teu nar sarjax dzaq-eu lof-aer mrbyan nga, mrbyan tsawrhaq pyeuf nga. Daqbir Yornavsaq-anr jawrghaq-euq khawf sarjax zif-eu maqpar arlawq. Nawr maqpov maqpar larni sarjax dzaqtaq-euq lof-aer zif ma laq arlawq. Teumirnae Yornavsaq lof-aer ghae-eu arlawq tsawrhaq teu nar mawrlar-eu oeq jeq arlawq, aqsur gui-iq ma. Ardanqbae jeq nar, aqyawfmaf aqmyanluf cawba laeqhmq taq-eu arlawq, hmq taq-eu mae. Nar nyiq nar, aqyawfmaf gyawqjawr navluf ghoenya mae. Smr nar, aqyawfmaf shirgar maqguv cawba peuq mae. Oeq nar, aqyawfmaf sarjax dzaq-euq lof-aer mrbyan mae. Teu aqdui ha Kalizaq teu arlawq, ghawqmya pov teugar bae dzawgeuf paq-aer ghae-eu aqbar tiqbar pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Kalizaq teu aqjeq ma nga, Kalizaq yawkaq Miqyaer nae bif-eu guiqlanq khoer yamawr ngae, myavnav nav, myavnav nav, nar myavnav nav ngae tiqjawr, myavnav nav miqdzeur dzeur jeq dovle nar, nuinyir nyir-eu nuima paer-eu arlawq, nuima huiq-eu jeq jav laf. Teumirnae aqdui ha Kalizaq yawkaq teu tiqghaq paq yawmuiq jeq za nar, aqyawf-anr bae laqkhaq cawq caer-eu aer khoer arlawq, aqbar khoer ya laejae nya siq arlawq. Aqdui ha Kalizaq ghanrcae aer ma. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq-eu ghanrcae teu myavnav nav ir maqngeur ni, aerkhawf aqyawf ha yawmuiq jeq ya ngae laqkhaq cawq caer-awr, aqyawf ha ghaq baq baq ngae yawdoer jeq tanqpuq ngae, aqdui ha ghaq bif-eu teu yawdoer muiq-eu aqbar pyeuf nga. Dawr Jarlif nae aertaq-euq lof-aer, Miqyaer nae maeqtaq-euq lof-aer aqdui ha mrcaw, aqdui ha Kalizaq deuq mrcaw lawq nar, yawdoer muiq-eu aqbar pyeuf-a. Tiqghaq ghaq baq nar khawf tiqghaq gheu tur naeq, tiqghaq ghaq doer doer nar khawf tiqghaq cawba naeq, aqbar pyeuf-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya pov siqdzaq jir-anr bae dawqpae taq-eu baqda mirnae, ghawqmya pov myavnav nav jeq bi anrlar, myavnav nav jeq anrlar nar khawf haeq lawr, nuima maqnar arlawq, nuima baw khoerghaq mawr nar khawf khoerghaq-anr bae nuima nae saef-euq arlawq, nuinoeq paw nae saef-euq arlawq. Teumirnae aqdui ha Kalizaq teu ghawqmya pov arlawq, yawqhar yawqha maqzanr nar, yawqhar yawqha yawmuiq muiq-aer, nuima maqaer, nuinoeq maqaer, maqtser mr nar arlawq, tiqpov noeq lar ngae-aq khoergar bae gaq-anr nya arlawq. Nyiq dawq arlawq, ok. Aqdui ha maeqhu paw arcuiv ircaf maqsiq arlawq nyi deuq arlawq. Smq kawv tiqkawv nar, baqmaf-aer gaqgm-awr gar mr-eu heu taqngaer. Baqmaf-aer gaqgm-awr gar mr-eu heu taqngaer. Aqdui ha Kalizaq deuq nar cawqcawq taf-eu mirnae, aqdui ha baqmaf baqmur arlawq ghawqmya ghaq tiqkawv lof-aer gar yamr taf-eu mirnae, aqdui ha tov hmq maqya ngaer nga arlawq nyi deuq arlawq. Ardanqbae kawv nar, baqmaf-aer mr-eu ghaq tiqghaq tirghaq nuijan anr-eu gar nae bae-eu mae arlawq. Tiqghaq tirghaq ghovshaw-awr ghawqshaq gaq-eu mirnae mrtaf nya-eu mae arlawq. Baqmaf baqmur mrngae tiqjawr tiqghaq tirghaq nuijan anr-eu khoer yajav nga. Aryaq bif-eu arlawq. Aqyawf ha yamr ir ngae tiqjawr aqdui ha khaer-eu lof-aer gar daeqbir ngae, aqyawf ha bae arlawq yajan coer nga. Aerkhawf daeqbir-eu ghaq khawf ya hawtsaq nga lawr. Aqyawf-anr geur nga laf laer gar khoer lawr nar, gar khoer daeqbir ngae maqngeur nar khawf gar yawqha nyaeftaeq-eu jeq yawqha mr ngae tiqjawr, ardanqbae hmq nar nuijan arlawq nuijan anr-eu teugar nae bae nga. Nar nyiq nar khawf baqmaf-aer yawmuiq-aer mrnya ni yurdzoer-eu tsawrhaq yajawr mae. Maeqhu khof-awr tsawrhaq yurdzoer-eu tiq ghaq yajawr mae arlawq. Maeqhu khof-awr tsawrhaq yurdzoer-eu arlawq. Tsawrhaq yurdzoer-eu aer khoer nar kurcawq-eu arlawq tiqkawv lof-aer maeqbawq gmni kur uiq-eu arlawq. Aqsur aer ma, tov laer ghae-eu tsawrhaq bae arlawq myavnav nav nya nga lar lawr. Myavnav nav-euq aer khoer nar yawmuiq dzerdzaq bae yabi nav nga. Yawdoer dzerdzaq maqngeur lawr. Myavnav nav-euq aer khoer nar yawshawr-eu myavnav nav laer khawf jav-eu nga. Aqnyir deuq arlawq yawshawr myavnav nav khoer nar aqyawf laer muiqdav larni aqyawf laer nyani gharduq laejae-eu arlawq. Aerkhawf maqshawr-eu myavnav nav khoer nar nuinyir nyir-eu maqngeur nar khawf nuima huiq-eu jeq dovlar arlawq. Teu nyiq jeq dovlar. Teumirnae aqdui ha Kalizaq deuq myavnav nav-euq aer khoer nar yawshawr myavnav nav khoer myavnav yanav myav lawr. Yawshawr myavnav nav khoer lawr aqyawf ha lof-aer muiqdav larni aqyawf ha lof-aer nya larni gharduq lawr. Nar smr nar khawf baqmaf-aer yawmuiq-aer mrnya ni noeqtmq-eu aqpyar yajav mae. Mr-eu aqjox-aer mr-eu navmaqtser aqjeq-eu gharduq mr-eu le laer yahaw-eu mae arlawq. Nar oe, baqmaf-anr taf-eu deuq tiqkawv lof-aer geufmawf-eu jeq yapyeuf mae. Yawqghaq navluf, yawqpyawq navluf, nuima tsaq-awr geufmawf-eu jeq mae arlawq. Baqmaf baqmur mr ngae tiqjawr aqdui ha maeqbawq paw-eu jeq yajav mir-a lawr. Aqjeq mirnae maeqbawq paw-eu jeq yajav nga aernar, tiqghaq tirghaq-euq nuinoeq khoer noeqluf khoer hmq ngaeqdov lef-eu ngaeqdov lef-awr nae aqgeu hmq za maqza nga laer arlawq, tser mr-awr nae aqjox maqnga, aqgeu hmq muiqdzaeq dzaeq nga laer tser-eu arlawq, aqgeu hmq muiqdzaeq dzaeq nga, aqgeu hmq aqgeu khanr muiqdzaeq nga laer tser-eu arlawq. Aerkhawf baqmaf baqmur mr ngae nuinoeq dov ngae tiqjawr, saqlo arjeq arlawq toer maeqnaeq laf. Yawqha-euq nuinoeq yawqha nuikhanr maqya bipyeuf-a laer lawr. Yawqha nuinoeq yawqha nuikhanr lavpyeuf nar, hor teughaq ngaq nae noeq laer maqgeuf nga, teughaq ngaq nae aer-eu laer maqgeuf nga laer noeqlar nga arlawq, nuima bawlar nga. Teumirnae nuinoeq dov ngae yawqha-euq nuikhanr maqya pyeuf-a laer aer-eu teugar nga nyir deuq arlawq. Aqdui ha noeq ngae-aq gar khoer hmq ur muiqdzaeq dzaeq jeq yani gharduq khoer nuinoeq dov nga lawr. Aerkhawf nuikhanr maqya bipyeuf nga. Maqgeuf nya khawf tiqjeq maqghae-a laer lawr. Ngaq-euq nuinoeq-aq tov ler noeq nya laer lawr. Tiqghaq tirghaq nuinoeq yurdov lef ngae tiqjawr nar yawmuiq-eu jeq khoer parmawr maqdzaeq lar nga lawr. Teugar yaerdawq khawf nymr khawf tiqjaw tiqpov laer maeqbawq paw jav arlawq nyir deuq lawr. Aqdir ma aernar tiqjaw nyiq pov laer aer nya nga lawr. Aerkhawf yawqghaq navluf aqda saqlor laer saqlaqma maqlor, saqlaqma naeqsir lawr, aqma maqlor lawr, aqma maqlor laer tiqkawv laer uiqlar nae maeqbawq paw aer khoer nar, tiqjaw tiqpov jav arlawq nyir deuq lawr. Nar khoergar lafkhoer bae maeqbawq paw aer nga laer-aq, saqlor arjeq bae arlawq, saqlor arjeq nae maeq-eu arlawq, pardmq lafkhoer arlawq, saqlor arjeq nae bofdov pardmq lafkhoer bae dzawgeuf-awr nae tiqkawv lof-aer ngaeqcawq tiqkawv lof-aer aqgeu jeq dzawgeuf le laer jawr-eu khoer khawf jav arlawq. Teumirnae maeqbawq baw-eu arlawq khoer teu yawmuiq tiqjeq nar, gar mr ir ngae tiqjawr sawqseu ni, sawqseu ni mrdov laf nya-awr nae, teughaq aqgeu gar yajawr la, teughaq aqgeu gar yajawr la laer aqbar khoer mawrlar-awr nae, nar mrdov lef-eu khoer arlawq, ya mr-eu khoer hmq maqgar kani arlawq. Aerkhawf maeqbawq baw-awr nae tiqbyan tiqlof 100% zmq nya mae laf aernar, ghawqmya pov nar 100% nar nmr maqzmq nya arlawq. Pyav par-eu jeq khawf jav lar arlawq. Ghawqmya pov maeqbawq baw lof-aer maqpyeuf lar khawf ghawqmya jeq jav. Aerkhawf maeqbawq baw-awr nae mr-euq teu nar muiqdzaeq nga arlawq. Teughaq khoerjeq noeq, teughaq khoerjeq noeq, toer maqghae ni lawr. Gar mr-eu keuvlar ngae tiqjawr, aqyawf tiqkanr daef-ir nya paq-aer gharduq teu maeqbawq bawq-eu teu yawmuiq nga nyir dawq arlawq. Nar ngaq nar, ardanq bae arlawq, ardanq bae-awr arsaq saq gar keuvni yagawf yagm-eu mae arlawq. Aqyawf pov yawf, aqyawf tiv yawf taef-aer maqngeur-eu, bae-awr saqngae keuvni gm-eu arlawq. Teu hmq tiqjeq mae aqnyir dawq arlawq, maeqbawq gm-eu, maeqbawq bawq ngae tiqjawr tiqghaq nuinoeq dov-awr nae arlawq, tiqghaq nuinoeq anr gar aerkhawf maqngaeq dovlef nar, maeqbawq bawq ngae maqngaeq dovlef nar, aqjox paq nga maeqbawq bawq ghaq nar, jaqbuq jaqdoer ir-eu arlawq, ngaeqdoer ir-eu khoer hmq jav-eu javlar-eu ghae nga. Nar teumirnae nuinoeq jav nar, ngaeqdov-aer khoer arlawq muiqdzaeq nga. Aerkhawf aqsur aer lof-aer ngaeqdov ngae tiqjawr nuikhanr maqya bipyeuf nga. Nuikhanr pyeuflar nar ngaq nae ngaeq-eu khoer nawr maqgeuf nga, ngaq nae ngaeq-eu khoer nawr maqsharnoeq nga, ngaq nae aer-eu lof maqgeuf nga laer teu gardzaq garkawv bardov lar siq arlawq. Nar teumirnae maeqbawq gm-awr maeqbawq bawq lof-aer aertaq-euq lof-aer dovlar taf nar, ardanq bae-awr nae arsaq saq gar keuvni-aq, tiqkanr arlawq aqyawf tiqdawq taef-aer yaghae nga. Aqcawq narhaq lar ngae dawq tiqdawq taef-aer, aqcawq narhaq lar ngae aqyawf tiqpaw taef ya ir nga. Aqcawq narhaq lar nae tov laer ghae-awr ngar, tiqghaq bae narhaq ir nar, tiqjeq laer aer nar, cantae-eu tsawrhaq deuq arlawq, cantae-eu tsawrhaq deuq aqyawf ha zanqler nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae yawkaf yawshir shir-aer ghae ir nga lawr, narhaq-eu cantae-eu tsawrhaq deuq lawr. Teu baqda mirnae maeqbawq gm-euq lof-aer ardanq bae lof-aer arsaq saq keuvni maeqbawq bawq taq-euq lof-aer yamr keuv nga arlawq. Nar khof nar, baqmaf-aer mr-eu ghaq, mrdanq bae-eu navmaqtser, mrcaf lef-awr mrsaq tiqkawv lof-aer saqler-eu shaqdzaeq-eu mae arlawq. Mrngae shaq-eu jeq, lavcoeq lar-eu jeq jav ngae, baqmaf maqpyav ir nar, gm, gmdzaeq lar-eu mae arlawq, gmdzaeq lar-eu mae. Baqmaf-aer mr-eu ghaq, mrdanq bae-eu navmaqtser, mrcaf lef-awr mrsaq-eu tiqkawv lof-aer saqler-eu shaqdzaeq-eu mae arlawq. Danqbae ngae-aq yawawq nga arlawq, maeqbawq bawq nae mr, maeqbawq bawq ghaq-awr nae mr ir ngae-aq ghawqmya jeq arlawq, gardzaq garkawv maqdov lar-eu mirnae nar, ghawqmya jeq maeqbawq bawq lof-aer maqmr byannya arlawq, nyir deuq arlawq, gardzaq garkawv khoerjeq khoerjeq ghae lar mirnae lawr. Teumirnae aqdir aqma-aer nar aqyawf pov yawf par paq ghae jeq nar khawf yapar arlawq, maeqbawq bawq lof-aer ghawqmya jeq pawv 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 laer arlawq, pawv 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 laer maqmr tsaq nya nga laer-aq, nuidzer yadzer nya nga lawr. Par-eu aryamq tsaqlar nar khawf yapar nga arlawq, nuidzer yadzer nya nga. Tiq ghaq paq nar gharduq nar, par-eu aerkhoer maqsaq nga arlawq. Par-eu aerkhoer yawsaq nga tiq ghaq paq nar gharduq nar, maeqbawq bawq lof-aer, maeqbawq bawq taq-eu lof-aer maqmr nga laer aerlar-eu arlawq, aerlar-eu aryamq jav nga nyir deuq arlawq. Aerkhawf aqdir aqma aernar, sheuqghae-eu ghaq lawr, aqyawf ha pyeuflar-eu khoergar bae khawr nae par-eu aryamq khoer yapar mae arlawq. Ngar khawf tiq ghaq ma, ardanq bae ngae-aq, aqjox paq nga, aertaq-euq lof-aer arlawq, aertaq-euq lof-aer par nar ngaq-euq gharduq par caw-aer khoer yawsaq nya arlawq. Ngaq-euq gharduq nuinoeq par nuima par-eu caw-aer khoer yawsaq nya. Aerkhawf maqpar law nar khoernav maqshir par doerdzaeq-aq. Nar teumirnae par-eu aer khoer yawsaq nga laer-aq, ardanq bae nae-aq yawsaq mya de, ngaq nuima lafkhoer maqmr mawf nya arlawq. Aerkhawf kharmr nyani lawr, arcuiv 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 yapar nga. Maqngeur nar, maqpar ni arlawq, aqyawf maeqbawq bawq lof-aer taef mr ma laer noeqtsov taq nae mr nar, par laeq ir-a siq arlawq. Aryamq khoeryamq arbar khoerbar khoergar lafkhoer bae pyeuflar-eu khoer hmq maqmr tsaf nya mir-aer lawr arlawq. Nar teumirnae nuidzer yadzer nya nga lawr. Ok, nar siq nar, baqmaf-aer mr-eu ghaq yawqghaq, baqmaf-aer mr-eu ghaq yawqha ghaq anr-eu dzerdzaq-anr mr-eu mae. Yawqha ghaq anr-eu dzerdzaq-anr nuima zifdan ni taq-awr mr-eu mae arlawq. Maeqpaw guicaf ma de arlawq. Yaef, baqmaf-aer mr-eu beugar-eu jeq-anr noeqmuiq-awr noeqpoeq-eu mae. Beugar-eu jeq-anr maqmuiq-eu maqngeur-eu, yawmuiq laer hawdov-eu mae. Baqmaf mr-eu ghawqmya ghaq mr-eu ghawqmya ghaq nar tsawrhaq maqdur ler-eu teu nar yawdoer nga laer noeq mae lawr. Aerkhawf aqdir ma-aer nar tsawrhaq maqdur ler-eu teu nar yawmuiq tiqjeq nga arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer arlawq maqngeur nar khawf tsawrhaq baqmaf tiq maf taef-aer tiqkawv lof-aer durler jir nar, dawq tiqdawq jav arlawq. Tsawrhaq nyiq ghaq teu yawqjeq navluf tsaqler coerler, yawqjeq navluf tsaqler dzoerler, yawqjeq navluf arlawq, yawqjeq navluf sarpawr gajir nar, gardanr maqcoeq-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr jeq arlawq. Teugar nyiq ghaq luf lawr. Aerlef nar, aqjox paq nga. Aerlef nar, aqyawf-aer maqngeur nuinoeq maqdov lawr, nuinoeq maqdov cawni aerkhawf cantae-eu cantae cantae cantae-eu lawr, tov laer ghae-eu tsawrhaq tiqghaq jawr nga teugar lafkhoer bae lawr. Nar teumirnae tsawrhaq beugar-eu teu nar aqnyir deuq-a lawr, aqdui haq aqsaer mawrdo lof-aer dur nga. Aqdui haq aqsaer mawrdo teu aqmyannuiv taef-aer tsof-awr nae aqlaf maqtsof lawr nar nyaef-eu khawf maqjav-a lawr. Myavnuiv taef-aer tsof-awr nae naqbawr maqtsof nar khawf maqgaq nya. Teumirnae beugar-eu jeq jav-eu teu nar yawmuiq jeq jav nga-a lawr. Ok, ghoeqkawv tiqkawv nar, baqmaf-aer mr-eu noeqtmq-eu arpyar-anr hawtsov taq-awr mr-eu mae. Beugar-eu jeq-anr maqngeur-eu noeqtmq-eu arpyar-anr noeqtsov-awr mr-eu-a lawr. Nartser nar, baqmaf-aer mr-eu-aq shaq-eu jeq yatanq puq mae laer noeqmawr-awr laeqhmq taq-awr mr-eu mae. Aqjeq mrngae lavcoeq lar-eu, aqjeq yamr-eu jeq la laer yaeq caeq caeq-awr laeqhmq-awr yamr-eu mae-a lawr. Teumirnae aqnyir deuq-a lawr, aqdui ha gar baqmaf mr-eu aerkhoer nar, ghawqmya jeq yawshaq bya lawr. Ghawqmya jeq shaq-awr nae yawmuiq jeq ghawqmya jeq mawrlar mya lawr. Yawshaq-eu jeq khoer nar, nuinoeq ghawqmya noeq jav-eu mirnae, ngaeq caer-eu dzaq-eu jeq khawf dovlar mya lawr. Tersar nga, nuima maqtsaq lar-eu jeq khawf jav mya lawr, baqmaf mr-eu lawr. Aerkhawf, aqdui ha aqpyar tiqpyar taef jav lawr nar, arnavni beugar lawr khawf, aqpyar tiqpyar taef jav lawr nar, aqjox paq nga, gheurcaf lar nya nga, gheurcaf lar nya nga. Teumirnae aqdui ha baqmaf mr-eu teu yawshaq mae de, yawshaq mae, dawrcoer aernar yawshaq mae. Aerkhawf, danqbae ngae aqshaq, aerkhawf aqdui ha lavtsaq lar nya nar, baqmaf mr-eu gar teu-aq mrhuiq dav nya nga. Tiqghaq taef mr-eu gar teu nar maqhuiq lof-aer siq laer aer ma lawr, aqsur lawr. Nar, tiqghaq taef mr nar yawkawr mae, mrkawr mae. Aerkhawf, ghawqmyanrni mr-eu laer ghae-eu gar nar ghawqmya ghaq yamr nga. Aqdui ha danqtaf jawr nar yarngae mr-eu aqbar khoermawr lar mya lawr. Yamr nar tiqghaq taef mr nar yar yawhuiq nar maqmr coer mya lawr. Ghaqdoe doe lar ghaq baq baq lar byaerdzae paq ghae mya lawr. Aerkhawf aqdui ha cawq gmr-awr khoerghaq khoerghaq tanqsar ir, cawba naeqlaf laer tanqsar ir ngae, mr-eu khoer-a lawr, awqdzaeq-awr nae mrbyawq mya lawr. Nar mrjir-eu khawf yawkawr mya lawr. Teumirnae aqdui ha baqmaf mr-eu gar teu-aq, gar yawhuiq nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf nga. Aqdui ha Kalizaq ngar jae, ghawqmya ghaq naeq-aer yatanq puq, ghawqmya Kalizaq armur naeq-aer yadzoer ler, ghawqmya ghaq naeq-aer yamr taf mirnae, aqdui ha baqmaf baqmur mr-eu gar teu nar yawkhav ya laejae nga-a lawr. Ngar khawf ngeur mir-a lawr. Ngar aqcawq baqmaf naeq-aer keuq ir-eu maqngeur nar khawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq naeq-aer keuq ir-eu dawq ngaeqcawq ir-eu aer khoer, ngaq gharduq yawshaq nya-a lawr. Ngar nar tiqghaq taef-aer toer jawrmawf mir-a lawr. Ngar nar tiqghaq taef-aer toer jawr-eu khoer, aqjox paq nga, tiqghaq taef-aer jawr-eu khoer ngaq gharduq shaw dzaeq nya-a lawr. Aerkhawf, tiqghaq taef-aer jawr-eu aer khoer nar, gar maeqhu paw mrhuiq laer aer khoer bae maqmr muiq nya nga nyir deuq-a lawr. Ghaqdoe doe lar, ghaq byaeq byaeq lar nar, gar maeqhu paw mr ganr lef laer ghae nar maqmr keuv nya nga. Teumirnae maeqbawq gm-eu lafkhoer-a lawr, mr-eu teu yawdoer muiq-eu aqbar bif nga-a lawr. Ok, guiqlanq huiqma-a lawr, nyir deuq-a lawr, nymrcif gharduq nar teugar nae arsaq saq ma de-a lawr. Guiqlanq huiqma ngaq naeq-aer-a lawr, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr nae ardanq pae gar nymr keuvni lawr, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma-a lawr. Khawf nymr ghawqmya pov khawf-a lawr, ngaeqkaq ngaeqshir-a lawr, ngaeqngeuq khawf jav mir-a nar, maqghov shaw jeq khawf jav mir-a. Aerkhawf, teu aqmya ghaq par shantae naeqlaf-awr nae tiqkawv lof-aer lawr, cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Nar ngar nar dawq ngaeq-awr khawf yawkawr-a lawr, nar dawq ngaeq-eu yawkawr taef maqngeur-a lawr, dawq ngaeq-eu khawf maqlawr-a lawr. Aerkhawf ghovshaw naeqlaf-eu tsawrhaq dzawr mirnae guiqlanq huiqma de-a lawr. Ghawqmya ghaq yamawr dzoer ngae hawluf ma, hawhaw-aer uircaw luf ma laer khawf aernaeq laf-a lawr. Teumirnae khoerdeuq-anr khawf guiqlanq huiqma-a lawr. Ngaq-euq ardov-a lawr, artir jawrshar maqdov, jawrshar maqdov-awr pyaq-eu smq nan byanlar-euq-aq, byanlar-euq mae jeq lawr. Guiqlanq sharcaw naeqlaf saqlaq-or jeq lawr. Ok, guiqlanq huiqma de-a lawr. Aqkar nawr arsaq saqler ma nyir deuq-a lawr. Teumirnae aqdui ha teugar bae guiqlanq sharcaw ma, ardov teughaq bae guiqlanq sharcaw ma-a lawr. Aqyawf guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aernaeq laf nga lawr. เป็นบทเรียนที่ดีมากค่ะ jeq lawr. เข้าใจอยู่ใช่ไหม-a lawr. Ghovshaw maqsiq-a lawr. Aqnyir teughaq nar bofdav naeqlaf nga. Yawdoer muiq-eu, yawdoer dzawgeuf paq-aer ghae-eu dzawdeuv nya jeq, dzawdeuv pyeuf nya jeq-a lawr. Aerkhawf ghovshaw ler-eu maqsiq-a lawr. Ngaeqkaq ngaeqshir laer nar ngaeqngeuq laer-a lawr. Maqghovshaw ler nar khawf iqbax sarpyaeq ma de-a lawr. Maqngaeq myanr lar mirnae maqsiq arlawq, ngaeq-eu khoer dawq zmq khoer khawf maqzmq tsaq nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqkaq dawq khawf teu nar maqnya gar nae nuinoeq lafkhoer bae par noeq kaq noeq shir nar maqpar ngaeq iq nya mir-a arlawq, ngaq gharduq arlawq. Oke, aerkhawf guiqlanq huiqma arlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofdav naeqlaf-euq mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq. เข้าใจค่ะ jeq arlawq, ติด ติดขัดขัดบ้าง โอเคเนาะ ขอบคุณมากเลย arlawq. Oke, ghovshaw ma jeq arlawq, aqyawf aernar ghovshaw ma jeq arlawq, ngaeq ngae ngeuq ngeuq-aer ngaeq khawf arlawq, ghovshaw ma jeq arlawq. Oke arlawq, guiqlanq huiqma. Oke, tawrma nymrcif gharduq nar ardov teughaq bae guiqlanq sharcaw naeq nae arsaq saq ma arlawq. Aqnyir ardov maqsiq aryuif maqsiq arlawq, arbar maqmawr lar nya arlawq. Aerkhawf aqyawf nar aqgeujeq aer nga aernar, aqyawf ardov teu jawrsar maqdov smq nan byanlar maeq jeq arlawq, aqyawf-euq ardov gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer tersar lawqlawq nae guiqlanq sharcaw-awr nae khawr nawr aqnyir saqlaqma ardeuv oe siq arlawq. Teumirnae aqyawf nae khawf cawqcawq taf naeqlaf arlawq. Nar tiqgar taq ir siq de arlawq. Oke, guiqlanq sar ma. Ghovshaw nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ghawqmya jeq Miqyaer-or, maeqhu paw ya laejae dav nya siq. Miqyaer-or, haeq maeqbawq gmq-eu garkawv tafler-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha ghawqmya pov yawqha nuikhanr zmq-eu mirnae, yawqha nuinoeq zmq-eu mirnae, aqcawq nae cawqcawq taf maqaer, baqmaf baqmur-aer gar mr taf-eu maqaer, Miqyaer yawsaq mir-a. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nuima tsaq-eu jeq khoer-aq, tiqkawv lof-aer maeqbawq gmq-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer aqlaf dzaq taeq-awr nae, tiqkawv lof-aer mr-eu teu Miqyaer-or, nawq nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, ngaq ha aqyawf ghaq-anr yawf Miqyaer-or, tiqpov toeqciv naeqlaf-awr nae maeqlanq naeqlaf shir lawq. Aqgeu ghaq maqkhaq, aqgeu dzerdzaq bae maqghovshaw-awr nae, aqgeu dzerdzaq bae aqjox-aer yamr-eu la laer maqghovshaw nar khawf Sanqpaq Miqyaer-or, yawshawr saflar-or, nawr maeqlanq naeqlaf shir lawq. Nawr maeq ghaq pyeuf lof-aer yawqghaq navluf teugar hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav yawshawr saflar-or, nawr toeqciv naeqlaf-awr nae, narluf-eu tsawrhaq jawr nar, nuima maqsar laqkhaq maqcaer-eu tsawrhaq jawrluf nar khawf, yawshawr saflar-or, nawr toeqciv naeq-awr nae aqyawf ha bae gar mr-eu bisiq ler lawq. Nawr gar mrluf mae laer bisiq ler lawq. Miqyaer-or, teunav taef maqngeur, aryuif teughaq gharduq aqyawf ardov jawrsar maqdov smq nan byanlar mae laer aqyawf aernaeq laf gar Sanqpaq Miqyaer-or, aqyawf nae ngaeq-eu dawq bae yashar noeq ngae tiqjawr, aqyawf khanqlanr luf maqsiq. Aqlawq aqyawf ghawqshar shaq-aer nuima maqsar ghae luf maqsiq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-or, aqyawf aqgeu taev jawrluf maqkaq, yawshawr saflar-or, nawr aqyawf bae laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq aqyawf khoertav saeqkhav le-awr, aqyawf-anr bae toeqciv-awr nae nawr dawqpae jawrluf ma, nawr lavsav luf ma laer aqyawf-anr bae bisiq ler naeqlaf shir lawq. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqmya ghaq teugar hawluf-eu sanqbof maqbof dav naeqlaf nya-eu tsawrhaq, narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq jawr nar, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr toeqciv naeqlaf shir lawq. Laqkhaq maqcaer-eu nuisar maqza-eu tsawrhaq jawr nar, nawq-eu nuisar bif naeqlaf shir. Aqkuir pawqtsuif nar, aqlaf nar, aqgeu gar nar-eu maqkaq, nawr nar-eu tsanr-eu bae toeqciv ler-awr nae nawq-eu miqdzaq nae keuqpuiv-awr maqmuiq-eu jeq, nar-eu jeq gawr-eu jeq khoer nawr keuqdzae naeqlaf shir lawq. Yawshawr saflar-or, nawr tsawrkhav deuq-anr bae ngar dzaeq Miqyaer-or, par hawlanr naeqlaf shir. Nawq-euq mqtav ghaqkhaer pyaeq-awr nae tsawrkhav deuq-eu bae par sheuqghae naeqlaf shir. Kuirtof yaciq-eu kuirtof yatawf navluf Miqyaer-or, haeq maqya tanq maqya lar narni gharduq khawf, aqyawf ha gharduq bae nawr cawba nae hawlanr naeqlaf shir lawq. Khawf nymrcif gharduq khawf Miqyaer-or, ya yufkhav ler-awr ghaqnaq yanaq ler gar khawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae, nawq-eu lafkhoer ghaqnaq zani gharduq cawba naeqlaf shir. Dawqtawvluf Miqyaer-or, nawq laf nae ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, arlawq nyir deuq arlawq guiqlanq huiqma de arlawq tiqkawv lof-aer cawqcawq taf naeqlaf mirnae, nymrcif gharduq khawf yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawq khawf nawq nyir saqlaqma ardeuv oe gar tiqkawv lof-aer yawqha nae cawqcawq taf naeqlaf de arlawq. ขอบคุณสำหรับคำแบ่งปันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังนะคะ เจอเรา ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็มาพูดคุยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ไว้ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมค่ายเนาะ arlawq guiqlanq huiqma de arlawq cantae-awr nae ardanq bae gar arlawq nymr keuvni lawr sanqbof bof bof-aer cawqcawq taf naeqlaf mirnae, guiqlanq huiqma arlawq yawpov yawq yawbui jav gar khawf oe-awr nae cawqcawq taf lar-awq laer khawf kurcawq ma de arlawq. Ok, nymrcif gharduq nar teugar nae arsaq saq ma de arlawq yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawq. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caer saqlar-awq ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq, ghaqnav navkhar zaqlar. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef lef mae. Nuikhanr tiqshuir, Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshanq yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq, ghaqnav navkhar zaqlar. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef lef mae. Nuikhanr tiqshuir, Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef lef mae. Nuikhanr tiqshuir, Yeqsur-anr hageuf ma. Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Heu-anr sharnoeq hawr ma. Yawqnan lof naeq-aer yamawr jir-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Laqkhaq yawdui ma-aer caer nya. Arlawr maqya mawr-eu tiqjawr byanlar nga. Arlawr nar teumirnae-eu, arlawr aqyuif aqnyir deuq naeq-aer yamawr jir-eu mirnae, laqkhaq caer mya de. Arlawr nar-aq, ghawqmya ghaq awqsoe banae jawrluf nga. Yawqnan lof-anr bae dawqcawq par puq ma. Arlawr nar, tiqghaq tirghaq sarcaf ghae-awr tiqkawv lof-aer laf-anr nae ghaq yurgeuf kar-euq. Arlawr heu bala heusiq nar 12 siqsiq-eu mae. Arlawr yawqnan lof-anr bae Merry Christmas laer heulof-aer danqbae ma. Arlawr yawqnan lof laqkhaq caer nuisar of-eu jeq, arlawr Sanqpaq Yeqsur bifluf laer heulof-aer dawqcawq puq ma. Arlawr nar teumirnae-euq yawqnan lof arlawr haeqgar jawrluf-eu deuq, aqyuif aqnyir deuq-anr Arlawq, sher saqlaq daqyaq larkawv bisiq bigaq taef-awr Christmas yawbui iqnan saqlaq saqlaq ma deuq arlawq hawr nae Kalizaq armur baenae jawr-eu deuq aer ma, oe uiq-awr nae aqyawf ha laeqhmq luf nga nar nishawq tiqnan siq laer tov lof laeqhmq ma laer tov aer mae arlawq. Nar teumirnae, aqyawf ha laejae duidui mae de arlawq. Nar heu tiqnui khof nar nyiq pov tiq pov taef ngaq siq tov lof janr aer ma. Nar teumirnae yawqha navluf-anr kurcawq ma arlawq. Gar yaerdawq khawqnymr bae maqtsov tsaf taq khawfni muiq-ar, nawr oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle nya taef-a laer heulof-aer kurcawq ma de arlawq. Laer yawqha cawq jawr nar beu arciv yaw-awq mya lawr arlawq. Nar teumirnae aerkhawf yawqha cawq maqjawr nya maqir saf nya lawr khawf arlawq, aqdui ha oe-awq laer heulof-aer ghaq bif ma arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, ardanq bae ngeur nan nar beu, teunav nav laer tiqjeq maqjav jav-aer khawfni uqcif paw guiqlanq dawq mae khawfni jav mae arlawq. Heupov guiqlanq dawq mae nar, saqlaq lof-aer jeq arlawq, saqlaq lof armof, saqlaq lof arlanr, hawr nae saqlaq pirnmq arlawq, maqmir khanq nae jawr khawfni oe-awr nae guiqlanq dawq maeqle mae arlawq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq tiqkawv lof-aer oe-awr nae ghaq yurgeuf le nya taef-a arlawq. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่นนท์ พี่นนท์ เดี๋ยวนี้ว่างแล้วเหรอคะ ต้องถามว่าว่างแล้วเหรอคะ lawr, yawkhav maqdan nya laer aer lawr, yawf nar khawfni nymrcif dan jeq nga. Ok, nar teumirnae Christmas yawbu laf ma lawr, nyiq nan tiqnan nar uqmuiq muiq nuir gha-eu teulof-aer jav nga yawqha lawr. Nar teumirnae za tsawrkhav dawqtawvluf tsawrmawq dawqtawvluf oe-awr nae tiqkawv lof-aer yawbui bui tafle nya taef-a lawr. ของขวัญ caf-eu aqjeq การแสดง guiqlanq dawqmaeq-eu ghawqmya jeq jav nga yawqha lawr, tiqkhof tiqpov-anr baenae janr-eu mirnae, nar teumirnae-euq nyiq mir smq nan keuvni teulof janr ma laer teulof aer nga lawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer oe-awr nae aer ma, aqjeq aer nga, nan-anr paw oe maqyaef nya aernar uqcif paw taer khawf oe nya taef-a lawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq dawqmaeq gar narhaq le-awq laer heulof kurcawq ma lawr lawr. Taef taef-aer oe paq-aer ghae maqngeur-eu jeq-a lawr. Teumirnae lar nae lawr, maqgaq tsawrhaq jawr nar khawfni kurgaq kurgaq-aer tiqkawv lof-aer lar-awq laer heulof-aer kurcawq ma lawr lawr. นิดนึงครับ aqcuiv dan mir-a jeq lawr. Nar hawr nae kharnmr guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav ngeur nar bofdav laf nya taef-a lawr. Kharnmr arsaq saq-ir ngae guiqlanq sar caw taef-a. Nar awqsoeq ngaq nae lof-aer Christmas yawbui tmq lawr. Tsawrhaq ngapyaq taef janr maqngeur mir-aer, ngapyaq taef janr law hawr khawfni, arma yawkhav khav-aer guiqlanq sar-eu lafkhoer yabi janr mae lawr. Nar heupov ngar jeq yawbui bui ma mirnae lawr. Guiqlanq yawkhav khav-aer ya sar caw nga aqnyir deuq lawr. Myavjeq tsanqgav yamq par ngeur lawr, zaqdeuq khawfni sanqbof sawr, oe mawf-eu deuq khawf jawr laer lawr. Hawr ngae ba ngar yawqha sar sawr nae aer ma heu lawr. Sanqbof jawrluf-aer yamq lafkhoer heugar oe beu ngar danqbae pov-eu lawr. Ok, mar-iq nymrcif lawr, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. ฟื้นฟูวันไหนนะครับ เข้ามาฟังไม่ทันครับ ฟื้นฟู hawr jeq ฟื้นฟู ถ้าเป็นฟื้นฟูนะคะ คิดว่าน่าจะมีทั้งสองคืนนะคะ น่าจะมีทั้งสองคืน ตอบสนองนั่นนะคะ ที่อธิษฐานนะ มีทั้งสองเลย สอบวันที่ 12 ครับ ฝากอธิษฐานเผื่อด้วยนะ โอเคค่ะ โห สู้ๆ ค่ะ Teumirnae lawr, guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nya jeq nya aernar khawfni aer ma uqcif paw oe anr oe anr-aer narhaq le nya taef-a laer lof kurcawq ma lawr. Nan-anr paw maqoe nya nar beu lawr. Ok, mar-iq nymr lawr, hawr jeq gar nymrcif yaerbof tiqdeuv nae yawnymr nymr laer ghaq yurgeuf mawf nya lawr. Aerkhawfni gar yawnymr nymr laer ghaq maqyurgeuf minav-aer, ngar arcuiv lawr heu dzeurlaf-eu heu jawr วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ laer lawr, ba แบ่งปันพร้าว baenae ir-awr nae aer ma, tiqkawv lof-aer ngamaf lawr, gar mrcawq dawqtawvluf nmr maqir jar heugar nyiq-a smr ghaq jawr yaf taef-a dawqtawvluf 30 ghaq dzaeqni arlawr, 40 ghaq byanbyan ni laer tov-aer nya nga arlawr, 40 ghaq nmr maqbyan laer taqmya ghaq ir-awr nae aer ma, zaq yawhuiq deuq yaerbof dzawrya deuq laer, nar gar mrcawq deuq laer ir-awr nae แบ่งปันพร้าว baenae ir-eu aer ma, or, yawduir ma-aer ha muiq naeqlaf arlawr, ngaq ha guiqlanq pyeuf-ir ma laer dur-aq, yawqha ngaq ha-anr bae guiqlanq yawduir ma-aer pyeuf naeqlaf nya arlawr, ngaq ha-anr bae nymq paq-aer hawsav, aqyawf ha jir khanqlanr mir-a jir ngaq ha khoer heu maqsiq laer lawr, zaq taef paq ir-euq mirnae arlawr, aerkhawfni or yawduir ma-aer ha muiq naeqlaf arlawr, guiqlanq huiqma laer tov-aer naeq mawf nya arlawr, iqnan jir-eu mirnan, mirnan huqnan, mirnan hawr nga siq-awr mirnan hawr ghawq-eu iqnan tiqdeuq parlar-awr nae garpar laeqhmq lar-euq nga arlawr. Nar teumirnae, yawqha laejae laer nga de arlawr. Zaqguq maqaer, tsawrkhav maqaer, aerma yawqghaq navluf yawduima laejae nga arlawr. Nar teumirnae, nuima yawlmr nya laer mawf geuf ma lawr. Kalizaq armur tawmur baenae ir-euq teumirnae arlawr, aqdui ha tiq ghaq tirghaq irlar can caev janr can nar le-anr haw de arlawr, yawduima-aer muiq nya, แบ่งปัน paq-awr de arlawr. Nar teumirnae iq-anr nae cawqcawq taf ir nya taef arlawr. Yawduima-aer laer taev ghoflar nya arlawr. Yawqjeq navluf yawmuiq mir-a arlawr, yawmuiq mir-a teumirnae laqkhaq yawcaer nya arlawr. Yawqha jir ni-eu tiqnan sar-aer tiqnan, tiqkhof sar-aer tiqkhof, Kalizaq aqmyaq larni laer tov lawr sharcaw naeqlaf-awq laer tov-aer mae arlawr. Teumirnae arlawr, aqdui ha yawqha jir ni-eu noeqkeuv nar guiqlanq sharcaw naeq taef-a arlawr. ขอวันที่หน่อยครับ งานฟื้นฟู ก็ 21 22 23 นะคะ ก็คืน 21 คืน 22 แล้วก็ 21 ก็คือมา แล้วก็เป็นคืนนั้น 21 nar bo oe-awr arlawr, khoermir khawf saqlaq lof-aer jeq guiqlanq dawq mae nar, nyiq mir tiq mir khawfni lar lawr. Nar aerkhawf ni guiqlanq sharcaw jeq nmr-aq jav mae laer tov lof-aer aer ma arlawr. Teumirnae-eu yawqghaq navluf guiqlanq sharcaw gar geufmawf taef-a arlawr. Nar teumirnae nanqgaq ni jawr-eu mirnae arlawr, tiqkawv lof-aer yawqanr yawqanr-aer cawqcawq taf ler-awr, haqmawr gar khawf ni guiqlanq sharcaw naeqlaf laer khawf aer nya taef-a lawr arlawr. ก็นะคะ เพื่อให้ชัวร์ saqlaq lor teughaq siq de lawr. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq saqcaf naeq lawr. ผมไม่อยู่อีกแล้ว ผมลงกรุงเทพ 21 ถึงกลับ 23 โอ้ย พี่นนท์ งั้นก็ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าเดินทางมา 21 ค่ะ แล้วก็กลับ 23 พี่นนท์ไม่ทันแล้วนะคะ ไม่เป็นไร ไว้ครั้งหน้าใหม่นะคะ ก็ ardanq bae mirnar 21 mirnar saqlaq lof-aer jeq maeq nga. Nar nyiq mir tiq mirnar saqlaq lof-aer arlan maeq nga arlawr. Tov lof-aer uqcif paw lawr arlawr. Nar oeqyamq jav nga guiqlanq dawqmaeq-eu aerma heu smq nan lafkhoer, nar yawcir yawcawv beu maqpaer hawr jeq nya nga lawr arlawr. Yawqma ma laer aernar beu aerma, ardanq bae mirnar saqlaq lof-aer jeq mae. Nar nyiq, uqshawq paw shawqlar nar naqli yaef laf-anr nae bar tser laf-anr keuvni, heu ngae yamq lafkhoer nar saqlaq pirnmq arlawr, yawqma-euq mirkhanq nae oe-awr nae guiqlanq dawqmaeq le mae arlawr. Nar hawr nae saqlaq lof arlan nyiq mir tiq mir maeq nga. Nar 23 ngae nan shawq-ar saqlaq lof armoq laer dov maeq nga arlawr. Nar teumirnae tiqkawv lof oe-awr nae ghaq yurgeuf le nya taef-a arlawr. Nanqgaq ni khawf ni jawrle nya, ardanq bae nae ghofler ngae khawf jawrle nya mae arlawr. ส่วนพี่นนท์นะคะ ก็เสียใจด้วย ไม่เป็นไร ไว้ครั้งหน้าเนาะ Ok, sarcaf mawf mya lawr. Ngar jir maqya sarcaf siq teumirnae-eu tiqhaeq aryamq yuflar lawr. Nymrcif nar aerma, yaerbof ardeuv tiqdeuv taef yurlaf-awr nae arlawr heulof-aer ghaq yurgeuf lar-euq ma. Ok. Nymrcif nar arlawr, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 4 lafkhoer ghaq yurgeuf lar le. Gawrlawrsaer, ngar yawshawr yaerbof tiqpov panq dov-a lawr, tiqkawv lof-aer bimawr mawf mya. Aqyuif aqnyir deuq guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar bofdav laf nya taef-a de lawr. Kharnov arsaq saq-ir ngae guiqlanq sar caw jeq jav ma laer kurcawq ma lawr lawr. Gawrlawrsaer 3, 23. Ok. Ok, yaerbof heudeuq-anr baenae tiqpov guihaw ma arlawr. Ngar arcuiv lavhuiq de. Yaerbof heudeuq, yaerbof heudeuq aer-eu, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq laer lawr heulof-aer aertaq nga lawr nar. Teumirnae-eu nymrcif yaerbof heudeuq-anr tafler-awr nae aqdui haq ghaq yurgeuf lavkar-eu, aqduimaf kharmr kharshar luf-eu jeq aer ma, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovni, nawr ngar iqnan Kalizaq pyeuf-eu heu hmq siqnya paq-aer dur mae arlawr nar. Teumirnae aqdui haq kharmr-eu jeq kharshar-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-euq arlawr maeqshi aer ma, maeqshi mr-eu lof-aer aqdui haq mr kar-eu arlawr. Teumirnae guiqlanq tersar mawf mya. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma ngaq ha laqkhaq yawduq ma caer nya. Miqyaer ngaq ha yawqjawr navluf tiqkawv lof-aer tiqghaq tiqgar jawrlawr hawr-eu khawfni, tiqkawv lof-aer jawr-eu lof-aer ngaq ha aryamq ya yurtaf-eu aryamq jav mirnae, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Ngaq ha aer gar yajawr lof-aer yanyir heumyav ghaq hawr nae ngaq ha-euq khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeq-awr, Miqyaer nawq-eu muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar ngaq ha-anr bae aqmyanluf jawr sheuqghae naeq lawr. Ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu, ngaq ha-anr bae panmaeq naeq laf-eu, ngaq ha-anr bae toeqmaeq naeq laf-eu ghaq nawr pyeufnaeq laf siq. Teumirnae nymrcif yar lafkhoer Miqyaer hae ngaq ha Gawrlawrsaer sanqbof heu, yaerbof heu tsanr baenae ghoe-awr nae, ngaq ha tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf gar khawf nawr jawr nae, ngaq ha-anr baenae ghovshuif ghovshaw nya-eu yasiq tsawrganr bifnaeq laf siq laer nawr danrshar ma. Teumirnae nymrcif yar lafkhoer danqbae ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Ngaq tersar cuiv haeq haeq laer ghae nya-awr yanyir deuq-awr, baqba ir nae gurgur can ir-euq khoer ghae mya lawr, arcuiv arcuiv maqbeu lar nya siq. Ok, yaerbof heu tsanr baenae arlawr aqdui ha parhaw khof lar ma. Yaerbof heu tsanr aer-eu, nawr kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq. Teulof-aer nga-awr, kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq. Aqgeu jeq nga, aqdui haq mrluf, aqdui haq sharluf, aqdui haq ngaeqluf-eu jeq, aqdui haq noeqluf-eu jeq khawfni aer-awq. Aerma aerkhawfni gar nar, mr-eu shar-eu laer aertaq mirnae, aqdui lafkeuv-eu gar keuvni aertaq-euq mya lawr. Aerkhawf ni teugar maqkeuv lerni, aqdui ngaeq-eu gar nae khawf, aqdui ngaeq-eu gar nae khawf, hawr nae aqdui noeq-eu gar nae khawfni aerkeuv nya nga. Nar teumirnae, aqdui khar noeq-eu khoer, Miqyaer-anr baenae dawqpae taq-awr nae, aqtir ya le nga-awr nuinoeq-anr baenae, Miqyaer-anr bae dawqpae taq-awr nuinoeq yanoeq lar nga arlawr. Nar hawr nae yawjeq majeq uqduq tanqnymr bae yapyawr ya garkawv, zawduir ma-aer muiq nga nymr tiqjeqpaq dov, nymr aerma nymr sarkaq tiqjeqpaq janrluf-eu Kalizaq armur artiv tiqtiv lawr ngaer taf-aer beugar-eu tiqjeq jav-eu nar yawqgar navluf-aer ma. Uqduq tanqnymr bae yapyawr yaf-eu garkawv, aermawf geuf nar bae uqduq tanqnymr bae lavmuiq lavshawr, aqjeq paq nga, yawmuiq paq-aer jan laeqhmq-eu, uqduq tanqnymr laeqhmq-eu teulof ya aer nga-awr, yawf awq laer ngae uqduq tanqnymr-anr laeqhmq-eu teudeuq-anr nae ardanq bae ma. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq nae hawmawr-euq nar aer ma, hawmawr-euq nar nymr yawqgar navluf laer aernya-eu jeq nga. Uqduq tanqnymr bae nae hawngae taf caev nar de, hawngae taf caev nar, ghoe janr janr taq mae lawr ghoe, heujawr-anr bae nae nar heupyaq de laer lawr nar, Kalizaq armur ghawqmyani jawr-eu, Kalizaq armur lawnmr-aq, tiqjawr lafkhoer nyiq nymr smq nymr laf laer tov birtaq nae janr mae lawr aqdui haq lawr. Yawduima-aer narlaq, narlaq gaqlar paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf nga teu lawr. Yawtiv tiv laer ghae tiqjeq-anr nae, Kalizaq armur uqduq tanqnymr bae aer ma, yawqjawr navluf yawqnan navluf yapyawr yaf yar maqjawr laer lawr khawf aer ma, uqduq tanqnymr ni sawq davler mae de aernar, iqnan nae arcuiv lavsav ler mae lawr. Teu khawfni yawmuiq tiqjeq pyeuf mae lawr. Teumirnae haeq teu hmq bae nae ya aer keuv ngae tiqjawr aer ma, uqduq tanqnymr yapyawr yaf-eu ngar Kalizaq armur bae jawrluf-eu Kalizaq geufluf-eu heu, Ngar Yeqsur gharduq laer tiqjeq maqmr nya-iq laer tov noeq taef-awq. Aerkhawf ni maqngeur-a de. Iqnan nawr tov jawrluf ngeur nar, aerma Yeqsur gharduq mrluf-eu jeq khawfni pyeuf-eu mae. Teumirnae aerlawr, uqduq tanqnymr-anr baenae nawr yamr-eu arnan keuvlar ngae, aerma yawmuiq paq-aer mr, nuima keuv-awr mr, Miqyaer-anr baenae mrnaeq-eu ma laer noeq-awr, aerlawr, Miqyaer-anr baenae mrnaeq ma laer nuima keuv-awr nae mr-eu aqyaer zawr huiq nga. Aerlawr nar teumirnae, heu nar yawtuir tiv ghae tiqjeq nae, aqyuif aqnyir deuq, heu nar aqdui กฎ laer taq nga lawr. Zanrtaq khoftaq laer khawfni parpyeuf nga teu-awr, nawq-anr keuvlar mae de, ngaq-anr keuvlar mae de laer jav mirnae, aerkhawfni yawqgar yawqjanr ngae lawr, yawqjeq yawqjanr ngae lawr, aqlawr, aqgeu jeq janr maqkaq, aerma yawmuiq jeq ngaeq-eu, aerma dawqmuiq ngaeq-eu laer-awr, aqlawr, dawqmuiq ngaeq-eu, dawqmuiq ngaeq-eu aer nga laer-aq, aqcawq-anr baenae noeqtmq paq-aer taef ngaeq dzaeq-aer nae can-eu khoer maqngeur lawr, aqyuif aqnyir deuq, khoer maqngeur lawr. Aerkhawfni dawqmuiq ngaeq-eu, dawq yawmuiq ngaeq-eu laer-awr, nar yawmuiq jeq mr-eu, aqlawr, cawba-eu teulof-aer garkawv tafler-awr nae ma, aqdui kharmr dovlef-eu jeq, aqcawq Kali-anr hawmawr ni laer aer nga, aqlawr, dawq heudawq-anr baenae arciv hawlar ma, aqdui Kalizaq pyeuf-eu Kali-anr bae aqlaeq laer narhaq lar nga cawq, aqlawr, nae Kali laer narhaq lar nga. Hawrngae ba zaq-eu zaq pyeuf ngae lawr, zaq-eu zaq pyeuf ngae, nymq-mr maqza lof janr ngaeq saef taq laer mya-awr, nymq-mr maqza lof janr ngaeq saef taq laer mya. Yawtir tir laer sanqbof dzawr ngae laer-awr, sanqbof hawrngae sanqbof dzawr ngae yaf lawr, nae laer lawr, โรงเรียน zaq sanqbof sawr nar beu zanr tawqtaq-eu ghawqmya jeq jav mae lawr. Nar yawqha nar beu tanqpaq maqmawr kawr jav nga khoer lawr, heu-aq ngaq Miqyaer mae laer aernya bu lawr yawqha lawr. Awq, nar teumirnae-eu, aerkhawfni ngar Kalizaq pyeuf mirnae lawr. Kalizaq pyeuf-eu nawq-eu zaq jir ni tov bi narhaq jeq mae le, narhaq haw maqngeur nar nawq-eu zaq baenae, nae nawr Miqyaer laer lawr. Nar-aq, aqdui maeq-aer nar nuima-anr jawr mae laer maeq nga teu. Maqmawr lar mirnae lawr nuima-anr jawr nga heu. Ok, nuima-anr jawr. Miqyaer yawqgar navluf jawr mae. Maeqmawr maqmawr lar ngaq-iq laer aer bu lawr. Maqpyaer coer-a hawr ngae lawr. Maqpyaer coer law nya. Aerkhawf ni aerlar nar jawr nav pyaer maqpyaer-a lawr. Miqyaer jawr mae laer lawr. Maqaer nya gar nae heu aqyaer huiq tiqjeq pyeuf mae de. Arlawr nar teumirnae-eu maeqnaeq-awq-a, arlawr maqsaf dawr khawf-a laer tov-aer naeq-awq-a. Nawr Miqyaer aqgar jawr-a laer narhaq ngae, ngaq nuima-anr jawr mae laer aernaeq-awq laer lawr. Maqsaf dawr ni, maqsaf dawr-awq ghaq bur, maqsaf dawr-awq ghaq li-eu laer aernaeq-awq. Nawr jir ni tov-aer khawf-a. Nuijeq laer maqaer nya ngeur nar, ngaq nae jawr mae laer aer, ngaq nuima lafkhoer jawr mae, yawqgar navluf jawr mae, ngaq Miqyaer-a laer lawr. Aqcawq maqghovshaw nya, maqngeur nar aqdui dawq maqzmq tsaq ngeur nar kwanqtiv lof-aer par durler nya siq deuq-awq. Teulof ya aer nga. Aerkhawf ni maqngeur-a. Heu aqdir aqma aerluf ma. Miqyaer yawqgar navluf jawr mae. Miqyaer yawqjeq navluf siqnya, tiq yamq lafkhoer yawqjeq nav ghawqmya jeq janrnya nga Miqyaer. Teumirnae-euq Miqyaer aqdui nuima lafkhoer jawrjawr nga, aqdui hageuf-anr ngae. Nar teumirnae-euq, nawr Miqyaer aqgar jawr, nuima jawr mae, naeq beupav bi hawsher laer lawr hawr ngae zaq zaq ngae, maqbeupav nya beu, beupav nar shir-eu beu khoer-aq, arlawr nar teumirnae maqpyaer coer-a. Arlawr maqpyaer coer mirnae-euq, cirkanq bawmi-eu khoer hmq nae, khoer hmq nae ya cae baeq mae yawqha nae lawr. Yawjeq majeq paershuir deuq aer ma, aqyawf ha lawr pur laer lawr, nar, aqsur aqmi ir nga laer lawr, aqsur maqmi ir nga laer lawr, teu nae cacaq mae, Kris laer nar maqmi ir beu heu lawr, nar khawf, puq laer baw ghae nar beu arjeq ir mae lawr, mi ir mae lawr, ok. Nar teumirnae teu hmq nae taef ya cae baeq mae yawqjawr navluf. Heu nar, yayaq-eu garkawv aerkhawf ni maeqnaeq-awq, aqyaer huiq mae. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf maqaer khof nya nar nuinyir nyir ir, safdawr ir bawm, arlawr nar, nawr jir yawqha sharnoeq-awq sher, nawq Miqyaer aqgar jawr-a laer nawq-anr narhaq lar ngae nawr aqjox-aer aernaeq nmr, arlawr, nawr ngar aqjox-aer aernaeq nmr, aqdui aqjox-aer aernaeq nmr, arlawr, sharnoeq haw. Teumirnae-eu, heugar jawr mae, heugar jawr mae laer aqdui duqjawr ni, teugeuf ni, aerpeuq lar gar keuvni laejae-awq. ngaq-euq nuima-anr jawr mae. Yawqgar navluf jawrluf mae ngaq Miqyaer. Yawqgar navluf jawr nae ngar khar ir khar lar khar jawr khar yuf khar, khar dzaq khar dawr jeq-anr hawsav hawteq hawpir naeqluf luf-eu Miqyaer pyeuf mae laer dawrcoeni teugeuvni tuvlof aer peuq lawr. Nar teumirnae aqdui zaq-anr jirni tuvlof aernaeq kar-euq lawr. Teumirnae-eu laejae ma, arlawr laejae ma aqdui ha, aqdui ha jirni laejae kar-euq maqaer peuq nya. Aqcawq narhaq lar gar guv nya laer nar jir-eu, nawr aer peuq lar-awq. Nawr yawqha yawduq baw lar-awq. Arlawr Miqyaer nawq naeq jawr mae, Miqyaer ngaq naeq jawr mae, arlawr Miqyaer aqdui naeq jawrluf mae. Teumirnae-euq arlawr haeqgar yaerbof heudeuq, nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf arlawr aqgeu jeq mrluf maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Teumirnae aqdui yamr luf-eu aryamq lafkhoer, aqdui kharjanr luf-eu aryamq lafkhoer, nuima keuv-awr Miqyaer gharduq mr ma. Nawr haeqlawq hmq aryaer huiq-a de, arlawr aryaer huiq-a paq maqde. Mr nar-or, ngaq keuvlar shawr maeq laer yapyawr ya jir-eu jeq-aer keuvlar kawr saef maqsiq lar lawr. Doer doer laer mya nymq gawq gawq lar laer mya teu-a lawr. Teulof-aer maqjav lar nya. Teumirnae-eu aqdui ghaq-anr paq-aer Miqyaer mawrluf mae laer aqdui yasiq nya nga lawr. Miqyaer mawrluf mae. Miqyaer hawluf mae. Miqyaer ngar janrluf jeq-anr hawluf mae. Maqngeur nar, teulof-aer maqnoeq, teulof-aer nuijan maqjav, teulof-aer maqmr, teulof-aer nuijan maqanr luf-eu ngeur nar, aqjeq jan nga yapyawr yakawf yaeqbawq sharluf-a. Yajae maqngeur-eu tiqgar paw yataeq-ir nae khawf bijav nya. Arlawr aqjeq mirnae nga nar hawr ngae ngar jir janr haw-eu mir aer ma lawr. Teumirnae yaqyaq pyeuf ngae yapyawr ya nanr nya laer nar bo tiqgar paw laer yataeq taq-ir mae lawr laer, laer puq puq laer yajae nae. Teumirnae teulof maqpyeuf ni, zaq lof maqpyeuf ni, aqdui tsawrhaq, arlawr tsawrhaq aer heu nar, Yeqsur-eu lafkhoer, Miqyaer-eu lafkhoer tsawrhaq khaqlar-eu, tsawrhaq pyeuflar kar-eu laer kurcawq lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae kharmr kharshar luf-eu jeq, yapyawr ya tiq hmq nae, gaqcawq cae tiq hmq nae, aqyaer tseuv le-awr, aqjeq-aer gawrdeuv bae yurtaq ler-eu maqaer, jeq maqkaq aer ma. Nawr kharmr kharshar nya-eu lof-aer Miqyaer-anr baenae dawqpae taq-awr nae mrsar-awq. Arlawr teumirnae yaerbof heudeuq aqduimaf-anr bae aernoeq naeqlaf-eu tiqjeq pyeuf nga. Yawdoer doelar baw nya. Arlawr yawdoer doelar baw nya. Hawdoer doer taef maqngeur de. Yawdoer doelar baw nya. Nar ngaq ngar jae, haeq laer jawr-a tsawrhaq teu lawr. Tiqjeqpaq-anr baenae byaelar-eu yawkawr laer tsawrhaq jawr de. คนที่เบื่อเร็ว laer aer nga, taq-iq pawnae nar, ขี้เบื่อ laer lawr, ขี้เบื่อ. Khoerkhawf เบื่อ yawkawr laer lawr, ardanqbae ngae jawrmae de, jawrmae. Aerkhawf tiq-aer nar pyuq laer gar byov-ir. Aqsur ghaq ghae maqsiq gar bae nae, ngaq lof ghae jawr lan maqsiq arlawr. Ardanqbae ngae hu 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 laer lawr, kawrmae laer yawkawr paw aernar bo duq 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 gar awv le yawkawr lawr. Nar teumirnae, heu ngaq-anr baenae khawf bi aernoeq-eu yaerbof ardeuv pyeuf ma de paqma di arlawr. Nawr kharmr kharshar jeq aqgeu jeq mr maqkaq, aqgeu jeq mr maqkaq arlawr. Miqyaer-anr baenae mrnaeq-eu lof-aer nuima geur-awr nae mr-awq arlawr. Teumirnae aqdui paq aqdui haq tiq ghaq-anr bae gaq ngae, yawjeq majeq yawqjir lafkhoer aernar beu, aqdui pyaq yawqjir tsawrhaq-anr bae tiqjeqpaq mrnaeq ma laer aer ngae, hawr nae-euq gardzer pyaq nymr jawr khoer pyaq gharduq tiqjeqpaq mrnaeq ma laer aer ngae, nawr aqgeu jeq aqgeu ghaq-eu gar mrmuiq naeq dzaeq le. Tov sharnoeq-awr, yawqha pyaq-eu gar mrmuiq naeq dzaeq myav lar-awr, aerma aerkhawf ni nyiq pyaq luf mrmuiq nyalar ni yalaejae nga aermawf geuf ma lawr. Teumirnae heunar beu tiqjeq aerkhawf ni aqdui haeq heulof-aer mr-eu laer aermawf geuf ma. Yawqha pyaq nymr bae lavsav-eu maqaer, aerma yawqha-eu myawq-anr baenae lavsav-eu maqaer, aqdui ha kharmr luf-eu jeq, kharjav luf-eu jeq, kharjanr luf-eu jeq, iqnan nawr ngar mrluf sharluf-eu gar maqdur ler-a. Gar maqdur ler-a. Ngar yaerdawq khawf nymr jawrluf-eu gar mrcawq 10 ghaq dzae-eu 20 ghaq byanlar keuvlar nga. Teumya ghaq jawr-eu tiq ghaq tiqjeq dzaq tiqjeq dzaq tiqjeq dzaq mrluf-eu, yawqha yawqjeq dzaq yawqjeq dzaq yawqjeq dzaq yawmuiq paq-aer yamr-a arlawr. Nar teumirnae nawr ngar tiqghaq tiqgar jawrluf-eu nawr aqgeujeq mrluf laer ngar maqsiq. Aerkhawf ni aqdui kharmr luf-eu jeq arlawr, Miqyaer-anr baenae mrnaeq-awq lof-aer nuima keuv-awr nae mr kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Nar tov lof-aer janr-eu ngeur nar, arlawr haeq ngar tiqjeqpaq-aer mawf-eu nar, tov janr-eu ngeur nar, aqcawq gharduq zawr muiq-a. Aqcawq gharduq zawr muiq-eu taef maqlof, yawqha gharduq jir zawr-aer muiq nya. Paqma dir-aer ma heu arlawr. Nar teumirnae yawjeq majeq ngar lawrbawq yar-anr bae jawr haw myav-aer ma. Lawrbawq yar, aqcawq lawrbawq yar-anr bae nae aer ma. Lawrbawq yar jawr khoer, lawrbawq tseuv arnan-anr nae tseuv hawr nae arlo-aer tseuv laer tov jav-a heu arlawr. Tiqdeuq nar, arnan-anr nae tseuv nar beu, aqyawf arlawr arlawr tov tseuv mae lawr. Gar mr-eu khawf ni-aer ma, arnan meuq nar aryaq-anr nae mr-eu laer jav mae lawr. Arnan maqngeur, arlawr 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 nar arlo-anr nae tseuv keuvlar nar laer tov tseuv mae lawr. Tov mawr haw ma aqduimaf. Garfae pyav khawf ni muiq-aer ma, aqdui aqkaqzaq mirnae ma lawr, lawrbawq hawr garfae dar mq bae caev dzeur nya mya-awr. Aqdui mrluf jeq-anr nae haerlaf-euq geuf ma heu iqnyir deuq. Arnan-anr nae keuv nar, arlawr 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 laer pyav mya lawr, aqdui-aq janr mya lawr. Nar khoer aqdui arlawr har ghaenya-eu gar nae laedzae kar-eu arlawr. Aqjeq mirnae nga nar tsawrhaq pyeuf mirnae, teudawq-anr bae ghofler mya-awr, tsawrhaq pyeuf mirnae laer ghofler mya lawr aqdui-aq lawr. Shiqshaq keuq mirnae arlawr, ghawqmyani yamawf mirnae ghawqmya nan ya tseuv paq-aer, ghawqmyanrni ya tseuv paq-aer lawr. Teulof-aer ghawqmyanrni ya pyav paq-aer laer tov dov-a mya lawr. Teulof-aer maqngeur-eu arlawr, aqdui laedzae nya lawnmr arnav muiq paq dur nya iqnyir deuq arlawr. Nar teumirnae aqyawf ha taer muiq maqngeur, aqdui ha jir muiq nya khoer arlawr. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof heudeuq-anr baenae arlawr, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeujeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq arlawr. Teumirnae heulof-aer ghaq yurgeuf ma nymrcif yawnymr nymr laer teumirnae yaerbof heudeuq tae yurlaf-awq ma arlawr. Ngar nuima keuv-awr nae mr kar-euq arlawr. Nuima keuv-awr, nuima keuv mir-a tiqdeuq nar beu nuima keuv mir-a, nuima keuv mir-a laer aerkhawf laf maqmr-ir khawf ni jawr mae lawr. Tov jir maqngeur maqgeuf nya nga taq arlawr, tov jir maqgeuf nya nga teumirnae-eu nuima keuv mir-a laer aer-eu lof-aer aqdui myawf laf jir yamr keuv nga arlawr. Yaerbof heudeuq arlawr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Teumirnae haeqnymr aryamq tiqhaeq bif maqsiq. Nawr guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav ngeur nar, nymq-mr bofdav laf nya taef-a arlawr. Guiqlanq sar caw ma. Aerkhawf ni nymq-mr ngar tiqpov parbi siq bi gaq siq arlawr. Teumirnae-eu ghawqmya pov yar nya nar aqkar nov arsaq saq-aer ngae jir hmq bi narhaq maqsiq nga lawr. Saqlaq Tivmorseq nae-eu bisiq bi gaq taq-euq khoer bi narhaq ma. Teumirnae-eu hae nawr guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav ngeur nar bofdav laf-awq. Teumirnae bisiq bi gaq mawf-eu jeq nar Christmas arlawr, sheuqba nae laf-anr nae jawr deuq nar narhaq dzeur maeq-aer khawf ngar tiqpov ngae pov siq yaeq nyir dov de arlawr. Deqhaq bi kaq doe paq-aer laf-anr laf-anr tiqkawv lof-aer cawqcawq taf lar paq-aer yawbui bui taf lar paq-aer de. Ghawqtir heusiq-anr baenae 21, 22, 23 arlawr, วัน aqjeq jeq pyeuf-a วัน paq ngae mae. วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ arlawr, deqhaq yawbui bui nya ma heujawr nga lawr arlawr. วันพฤหัสนี้ วันศุกร์นี้ วันเสาร์นี้ มีคริสต์มาสนะคะ คริสต์มาส laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqtsaf gaq le-eu ma. Aer-eu teulof-aer garkawv jan taqtaq mae. Teumirnae-euq heu nyiq pov tiqpov taef ngaq siq yaerdawq khawqnymr janrluf-awr lawr. Heugar bae tsoftsaf luf-eu deuq nar, aqyawf ha saeqghawv ghawvle-a. Iqnan nae danqbae-awr nae ghawvle dzeur mae aqyawf ha. Heugar bae nae lawr, ba deuqnan paw nar laer hmq smr taiq lur ghawqmya jeq janr nga khoer aqyawf ha. Teumirnae-eu iqnan danqbae-awr laer hmq le mae de saqlaq saqlaq ma hawr nae-eu Kalizaq armur jawrluf-eu aqyuif aqtsu deuq arlawr, Kalizaq armur deuq oe-awr nae laer hmq le nga aqyawf ha. Teumirnae-eu heu nar laer hmq luf nga. Aerkhawf ni yawbui nar 21, 22, 23 jav mae arlawr. Teumirnae-eu yaerdawq khawqnymr bae tsoftsaf taq-eu deuq taef maqngeur. Heupov-aq arlawr, heupov-aq yaerdawq khawqnymr tsoftsaf taq taef maqngeur. yawqghaq navluf lar-eu pan-anr nae hageuf ma laer aermawf geuf le-a. Oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle-awq laer kurcawq ma lawr. Ardanqbae ngae nan nae jawrbar arsaq saq ngae nan keuv jawr nya taef-a. Hawr nae maqyaef nya maqdeur nya aernar khawf tav laer coeq-anr le-awr khawf nae khawf tiqhaeq taev jawr nae khawf irdov nya taef-a. Hawr nae ngar nan-anr paw maqdeur nya-ir laer nar uqcif paw taev khawf oe nya taef-a. Nyiq mir jav nga lawr lawr. Ardanqbae mir nar saqlaq lof-aer mae-awr nyiq mir tiq mir nar saqlaq lof-aer lanq mae-a lawr. Teumirnae or yawnyaf guiqlanq dawqmaeq gar zawr duimaf narhaq muiq-a lawr lawr. Aqdui haq yawqjawr nav narhaq luf deuq narhaq daef mq bawni aqyawf yawnyaf tiqpov maeq ngae 1 ชั่วโมง jaef-ir 2 ชั่วโมง byanni tov maeq mae lawr lawr. Aerkhawf yawqjawr navluf narhaq mya lawr. Aqdui haq aqyawfnyaf-euq tersar teu-aq, or Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mya laer siqlar laer-awr narhaq ngae, or saqlaq lof-aer jeq mya, or saqlaq lof-aer lan mya laer siqlar mya lawr. Aqdui haq aerkhawf ni tsawrhaq-anr hawler maqngeur. Miqyaer-euq dawq narhaq le-awq laer kurcawq mawf geuf nya-a lawr. Nar teumirnae guiqlanq bi sharcaw jeq jav, khanqkhanq jav, awqmuir muir jav, nar teumirnae kirlar muir, kirlar kae, aqyawf ha ghawqmya jeq jav nya khoer, oe-awr nae kurcawq le-awq aer maqngeur. Tiqkawv lof oe-awq laer kurcawq ma aer maqngeur laer. Aqyuif nyir deuq-a lawr, teumirnae nan-anr paw maqdeur nya nar khawf uqcif paw taev oe-awr, narhaq ghaq saq nar ghofler-awr nae khawf ni geuf nya taef-a lawr. Ngaq nae noeq-aq, tserlaf nmr maqbyan ler ni nmr saqler paq yawbui nmr-aq aer ma. Tserlaf tserlaf nmr maqbyan ler paq-awr. Teumirnae oe-awq, oe-awq laer kurcawq ma, tov laer kurcawq ma de. Yawqha navluf-anr bae hageuf ma de-a lawr. Oe-anr yawf-anr-aer ghaq yurgeuf le, oe-anr yawf-anr cawqcawq tafle nya taef-a. Ok, mar-aer nymr tiq ghaq maqbof davlaf nga de-a lawr. Nymr kaq-anr bae nae yawqha nav jawrmuiq jawrsar dovdov jawr-eu jeq nga-a lawr. Aerkhawf ni tiq ghaq nav maqbof davlaf nya nya le laer khawf ni jawr mya-a lawr. Teumirnae-eu guiqlanq sharcaw naeq taef-a lawr. Ok, awqshoe pirnawr tiq ghaq nmr jawr nga pirnawr. Pirnawr nar yawf-aer nya-eu วันที่ 22 ngae nan aqyawf maqya lar nga jeq lawr, cawqcawq mya jeq. วันที่ 22 ngae nan สอบ ir jeq, aqyawf Kavli jawrluf-a lawr. Nar teumirnae-eu aqyawf gharduq guiqlanq sharcaw kar-eu hawr nae bi sharcaw mawf mya-a lawr. Christmas yawbui garkawv-a lawr. Teumirnae-eu tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr guiqlanq sharcaw ma-a lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Ngaq ha laqkhaq zaw caer nya. Ngaq ha tiq ghaq tiqgar jawr lawr hawr khawf ni tiqkawv lof-aer jawr-eu lof-aer, Miqyaer-or hae ngaq ha cawq ya cawq taf-eu heu-aq nawq-euq guiqlanq-anr janr baqda barnaeq mir-a. Miqyaer-or, ngaq ha haeq gar pirnawr gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Yawf วันที่ 22 ngae nan aqyawf เชียงใหม่-aer baenae-eu aqyawf ja sawq bi gar khawf nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr laer nawq taqsar ma. Aqyawf yamr yashar luf-eu jeq heu Miqyaer-or hae nawq-anr dawqpae taq-awr, yawqjeq navluf mrluf sharluf-eu jeq nawq-anr ghoe-awr, aqyawf nawq-anr baenae lafjeuq sharnya ni cawba naeq siq. Hawr nae aqyawf yamr luf yashar luf-eu jeq hawr baenae nawr guiqlanq par bifnaeq siq. Ya sawq gar yawmuiq paq-aer haghae nya-eu gar nae Miqyaer hae muiqdzaeq-eu jeq nawr aqyawf-anr bae par bifnaeq siq lawr. Hawr nae ngaq ha noeqkeuv nya, ngaq ha haeq gar วันที่ 21, 22, 23 baenae yawbui buima jav ma. Miqyaer-or, yaerdawq khawqnymr lafkhoer tsawrhaq aqyar aqyar ghaq-anr nae oe-eu tiqpov oe-eu ngae maqawq nya. Aerkhawf ni yawqpov navluf nawr sheuqghae, yawqpov navluf nawr cawba luf mirnae ngaq ha yawbui yawbui navluf dzeur-ir nya luf-eu mya. Teumirnae heu yawbui heubui jir nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, ngaq ha-euq ghanrcae jawr nae sheuqghae aqyuif ghaq nawr pyeufnaeq laf lawr laer nawq taqshar ma de. Nymrcif-aer ya lafkhoer Miqyaer hae ngaq ha haeq gar iqnan nan gani yalaeq hmq-eu saqlaq saqlaq ma-anr nae yaqcu yawqha navluf-anr nawr guiqlanq parbi gawr-awr, iqnan yamr doer yashar doer-euq garkhawf nawr ghaq parlanq naeq siq lawr. Hawr nae nishawq nan tiqnan aqyawf ha tiqpov parya laedzae-eu garkhawf ni nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Aqyawf ha-anr baenae nawr sheuqghae-awr yawqjeq navluf yawmuiq paq-aer dovlar nyani nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv duidui nya gar jawrluf-eu aqyuif aqnyir tiqghaq nav Miqyaer hae aqgeu jeq navluf-eu ngeur nar, Miqyaer nawr nawq-eu aqlaf keuv-awr, nawq-eu aqlaf nae toeqciv-awr, Miqyaer hae muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar miqdzaq nae lmrboq ni toeqciv naeq-awr nae narluf-eu gar bi taqlef lawq laer nawq-anr tanqshar ma. Teumirnae Miqyaer hae maqshawr ni javluf-eu shiq, maqshawr ni javluf-eu mawrdo, Miqyaer hae nargawr luf-eu tiqgar paw nawq-euq shiq nae tsiqshawr naeqlaf Sanqpaq Yeqsur. Teumirnae nymrcaev-aer lafkhoer ngaq ha haeqgar jawrluf-eu tiqghaq nar, Miqyaer hae uqcoeq coeq, mawrdo gawr, uqduq nar maqngeur nar uqcif paw maqyuf khavler muiq-eu tiqghaq nar jawr ngeur nar, nymrcif Miqyaer nawr danqbae-awr aqyawf ha yayuf khav ngae tiqjawr nawq-eu aqlaf toeqciv-awr nae Miqyaer hae nymrcif ghaqnaq ya nawq lafkhoer naqluf aryamq lafkhoer nawr ghaq pardawv khofnaeq-awr, aqyawf ha jawrmuiq jawrshar dovlar nyani khawf nawr jawr nae par sheuqnaeq siq. Nymrcif-aer lafkhoer guiqlanq heudoer dui mir-a. Nymrcif yawqha navluf khoertav nawq guiqlanq yawdzanr parbi keuvlawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Arlawr nymrcif tersar, tersar, arlawr aqcuiv heulof-aer ghaenya, arlawr iqbax yasar pyaeq nga de, arlawr. Hawrjeq, arlawr teumirnae-eu yawqha navluf-anr kurcawq ma de, arlawr oe-awq, oe-awq de. Nar teumirnae duqyawr ni saqlaq Tivmorseq nae bisiq bigaq taq gar khawfni tiqpov par narhaq maqsiq, arlawr nar teumirnae-eu heugar nae nar ngar jir ghawq-ir ma, arlawr yawqha navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvluf de, arlawr Miqyaer bosav luf-ur. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Iqnan aqdui har mae bisiq bigaq mawf-eu jeq jav-eu mirnae, bisiq bigaq-eu dawqdzawr mrlar jeq pyeuf ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, saqlaq Tivmorseq arjeq arca nar byovtser guf ma. Iqnan aqdui ha-anr bae aqjeq bisiq bigaq mawf nga aernar, haeqgar yaerdawq kawqnymr heugar bae, วันที่ 21, 22, 23, 12 siq bala-anr bae Sanqpaq Yeqsur daefle-euq yaw Armaf armur heugar gawf-eu yawqghaq navluf-anr heulof-aer bisiq bigaq ma. Aqdui heugar oe ngae, aqdui ha yawqha zmq-eu zmqjeq zmqkawv, sanqjov dardur, sanqjov jav ghaq, shanrbyaq, heulof ghae-eu yawqha zmq-eu jeq yurlef-awq laer heulof-aer bisiq bigaq ma de hawr-eu, aqdui ha uqghmq arbui keuvni heugar jav-eu gar bae aqdui ha-euq gharduq zmq yawshaq nya laer nar khawf, yawqha-euq uqghmq hawr yawqha arbui khawf yur-awr nae oe-awq laer heulof bisiq bigaq ma. Nar teumirnae วันที่ 21 ngae mir, aqdui ha heugar bae, arlawr haeqgar kaqbuv-anr can gharduq keuvni jav nar khoermir-aer kaqbuv-anr nar kof laf-anr bae haeqgar สนามฟุตบอล bae uiqler-awr nae tiqkawv lof-aer danqbae-awr nae candov ghae-awr hawq-awr ประชุม bae nar, naqliq kof laf hawq-awr bae can urlef-awr heugar nae nar danqbae-awr nae car-awr jaceuq-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu yawbui jav-awr nae Christmas-euq lafsawq จับฉลาก khawfni jav ma laer lof bisiq bigaq ma. Hawr วันที่ 22 ngae nan keuvlar nar, ircuf shawr-eu khawf jav ma. Aqdui Kalizaq ircuf shawr mawf nya laer noeqtsaev taq-awr nae jawrluf-eu tiqghaq nav jawr nar, วันที่ 22 ngae nan ircuf shawr le nya mae laer khawfni bisiq bigaq-awr nae nuima bi laeqhmq-awr nae, nuima bi lavsav mawf mir-a. Teumirnae yawqghaq navluf oe-awr nae, tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq gar noeqkeuv-eu yawbui heu lafkhoer, tiqkawv lof-aer oe uiq-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle-awq laer lof kurcawq ma. Aqdui ha heugar Christmas yawbui janr-eu heu aqgeujeq gharduq nga aernar, aqdui ha Kalizaq armur aqnymr 29 pu jav, 29 pu jav-eu heu tiqkawv lof-aer gm-awr nae, Kalizaq khoermur heumur tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu taf, aqdui Miqyaer-euq gar mr zaq khawfni tiqkawv lof-aer gm-awr nae, armaf armur-eu huiqlarni hawr-eu Miqyaer aqdui ha nae jawr-awr nae, maeqhu pawdzer aqdui ha-euq Kalizaq armaf armur heu hawr aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu heu artiv gorlarni, aqdui ha tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr ghaq yur-eu gharduq ma. Nar teumirnae yawqghaq navluf-anr oe-awq laer kurcawq ma de. Maeqhu pawdzer aqdui ha tiqkawv lof-aer dzoer-awr nae, tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq gar noeqkeuv Christmas yawbui-anr bae, yawqghaq navluf-anr ya dzoer gar noeqtmq ma. Hawr-eu lafnyir pawdzer jawr nae haeqgar yaerdawq kawqnymr-euq armaf armur naeq-aer maqtaf-eu khawf, ngar khawfni heugar yagaq-eu mirnae, ngamaf khawf lar mawf mir-a, ngar khawf lar mawf mir-a laer nar lar nya mae. Uqcif pawdzer haeqgar armaf armur deuq kaqbuv-anr can gar khawfni gawf lar mawf mir-a laer nar khawf lar-awq de. Tiqkawv lof-aer danqbae-eu gar nae arsaq saq gar keuvni jawr nya-awr, aqgeu ngae yaef nya laer nar, aqduimaf gar yaerdawq kawqnymr-euq lar ov heu uqbya pawdzer nar nan gani pan taq-awr, uqcif pawdzer nar naqliq 10 laf-anr keuvni jawr keuv nya-awr nae, naqliq 10 laf byanlar nar lar ov khoer piqtaeq-eu mirnae, lafnyir paw jawr tsawrhaq deuq nar heu ngae ghofdov-ir nya mae. Nar teumirnae yawqghaq navluf aryamq arlawr heu-anr bae yawqha dan-eu aqgeu ngae yamq nya laer laeqhmq-awr nuima lavsav-awr nae tiqkawv lof-aer yawbui bui lar-awq laer kurcawq-awr bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.